Санаабыт сааһыланан, салаллан, сайдан истэн олохтон дуоһуйабыт уонна хас биирдии саҥа күнү үөрэ-көтө көрсөбүт. Чэбдик салгыннаах кыһыҥҥы үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар буоларын курдук саҥа күн биэриини үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги кэпсиирбит иһитиннэрбит элбэх бу түһэсэрдэ үҥкүүлээн ылыахпыт. Үҥкүүлээ бырайыактан финалистара биһиэхэ кэлиэхтэрэ ааспыт сезонтан Уонна бу сезоҥҥа эмиэ саҕаланар. Хаһан саҕаланарын биир бастакынан эһиэхэ кэпсиэхпит. Уонна бу сарсыарда дьэ биһиги анигири диэн аһылыгы астаан көрдөрүөхтэрэ идэлээх киһини кэтэһэн сылдьабыт. Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сылыгар ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Итиэннэ оонньуохпут баҕар диэн этэбит сөп. Онон биһигини бииргэ буолун, сонноргут эмиэ суруйуҥ. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 31 күнүһүн сүрбэ 2, илин эҥэр 32 күнүһүн сүрбэ 1, соҕуруу улуустарга сүрбэ 7 күнүһүн 15, Бүлүү бөлөх улуустарга 33 сүрбэ 2, Өлүөн улун тардыытынан 34 күнүһүн сүрбэ 7. Арҕаа улуустарга сүрбэ күнүһүн 16, Халыман Дьигир улуустарга 39 сүрбэ 5, Дьааҥыга сүрбэ 9 сүрбэ 2, Хотугулуу Арҕаа сүрбэ 5 сүрбэ 3. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 6 кыраадыс тымныыта, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 2 кыраадыс тымныы. Өссө биир хатыламмат үтүө түгэннэрдээх хасырда буолуохтун билигин республикабыт сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. 2026 сылтан Россияҕа дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах нолуоктан төлөбүр баар буолуоҕа. Бу туһунан сенатор Игорь Мурак иһитиннэрдэ. Төлөбүрү уон аҕыһыгар диэри саастаах оҕолордоох ыал, ону таһынан сүүрбэ үһүгэр диэри саастаах күнүскү үөрэх устудьуоннара ылыахтара. Өйөбүл сууммата дьиэ кэргэҥҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик хас оҕо баарыттан уонна ыал уопсай дохуотуттан көрөн быһыллыа. Онуоха сүрүн болҕомто элбэх оҕолоохторго уонна кыра дохуоттаахтарга ууруллуо. Сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр нолуок иниспиэксийэтигэр биэриэххэ сөп. Социальнай хантараак нөҥүө араас өйөбүлү туһаныахха сөп, онтон биирдэстэрэ үлэ көрдүүргэ социальнай харалта көмөтө буолар. Хантараак үстэн тоҕус ыйга диэри баттанар. Манна үлэтэ суох эбэтэр тиийинэн олоруу кээмэйиттэн намыһах дохуоттаах гражданнар хапсаллар. Докумуон баттаммытын кэннэ сайабылыанньа биэрээччи счетугар төлөбүрү түһэрэллэр. Онно эбиитин социальнай харалта 30 тыһыынчаҕа диэри үөрэх төлөбүрүн эмиэ толуйар. Заявлениены госуслуга нөҥүө биэриэн сөп, олорор сиринэн администрация округтарыгар биэриэн сөп, МФЦ нөҥүө биэриэн сөп, эбэтэр соцзащита управлениеларыгар кэлэн суруйуон сөп. Бу ирдэнэр докуменнар заявитель докуменнара, пааспара, оҕолорун төрөөбүт свидетельстволара, үс ыйдааҕы доходтарын справката, лицевой счета наада буолар. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа нэһилиэнньэлээх пууннар ордук тыа сирэ сайдарыгар, саҥа тутуу олоххо киирэригэр төһүү буолан, бу сыллар устата олохтоохтор улахан биһирэбиллэрин ылла. Ол курдук тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа күрэҕэр сыл ахсын ситиһиилээхтик кыттар, биир бырайыагы талан олоххо киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, программа үлэлиэҕиттэн Хампалар икки уулуссаҕа уот ситимин тардыбыттар, нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга, оҕо былаһааккатын тутууга үлэни ыыппыттар. Итиэннэ быйыл ыһыахтыыр түһүлгэни эмиэ саҥардыбыттар. Ити программа киириэҕиттэн биһи холобура араас дэриэбинэбит сайдыытыгар туһалаах араас тутуулары, техниканы ыллыбыт. Нэһилиэнньэ олоҕу көхтөөхтүк кыттар. Анкетированияҕа, куоластааһыҥҥа, мунньахха олох активнайдык кытталлар. Билигин пока элбэх куоластааһыны холобура асы массыыната ылаһытар, ол таһынан туохпут баар, холобура бу ыһыахтыыр сирбитин ситэри ситэрии диэн баар, ону таһынан общественный баанньык диэн баар, шлюз регулятор тутуохха диэннэр эмиэ бааллар холобура тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр. Дьэ онон нэһилиэнньэ программаҕа үчүгэйдик кыттар. Саха народнай суруйааччыта Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол киин куоракка буолла. Мустубут ыалдьыттар суруйааччы айымньыларын, Саха тыйаатырын сыанатыгар турбут испиктээктэрин ырыттылар. Ону таһынан кини саха литературатыгар уонна култууратыгар кылаатын, итиэннэ кэнчээри ыччакка айымньыларын суолтатын дьүүллэстилэр. Тэрээһиҥҥэ суруйааччыны кытта докумуон үлэтигэр, айаҥҥа тэҥҥэ сылдьыспыт, алтыспыт үөлээннээхтэрэ, уопсастыбаннай деятеллэр, суруйааччылар, режиссердар уонна биир дойдулаахтара кыттыыны ыллылар. Суруйааччы далааһыннаах айар үлэтэ, бөлүһүөктүү муударай көрүүтэ хаартыскалар нөҥүө эмиэ арыллар. Талааннаах прозаик, драматург, дэгиттэр киһитэ олох кыл түгэннэрин, төрөөбүт Амматын кэрэ кырдалын, аар айылҕатын эрэ буолбакка, киһи ис туругун таба көрөн фотоаппаратынан түһэрэрэ. Литература түмэлигэр ол хаартыскалары быыстапкаҕа таһаардылар. Манна Баһылай Харысхал Мээндигэҕэ уонна Соморсуҥҥа 2020 сыл күөх сайыныгар түһэртээбит 20 үлэтин уурдулар уонна кини төрөөбүтэ 75 сылыгар анаатылар. Араас докумуоннары, архыып даннайдарын булан, бу ону өссө тохтоон хаалбакка уонча пьеса оҥорон театр нөҥүө бу биһиги интеллигенциябыт норуотугар төннүүтүгэр үрдээх улахан өҥөлөөх. Бу фотобыыстапка кэмигэр Харысхал, Харысхалы билэр дьоннор кини тыыннааҕыны киһини кытта хайдах кэпсэтэригэр, туох эрэ наһаа үөрүүлээҕи, көтүүлээҕи иһиттэҕинэ хайдах үөрэн мүчүк гынарын иҥин барытын көрүөхтэрэ уонна чахчы кини Харысхал маннык этэ диэн саныахтара диэн мин эрэнэбин. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Өссө төгүл үтүө мааны хасыарданан күндү көрөөччүлэрбит билигин уһуктан туран дьэ хасыардааҥы хандалыгытыгар хасыардааҥы дьэһэни ылар аһылыккытын аһаары сылдьар буолуохтааххыт маныаха дьэ биһиги анигири диэн аһылыгы бүгүн устудьуобутугар астаан көрдөрүөхтэргэ дьыттаах турабыт. Дьэ күн доҕоттор, биһигини кытта бииргэ астыаххытын сөп, эбэтэр көрүҥ бүгүн киэһэ, бүгүн күнүс эһиги астыаххытын сөп. Тоойдоххуна диетическэй оҕус диэн этэллэр. Биһиэхэ Анна Габышева көмөлөһүөҕэ үтүө сырдан. Үтүө сырда. Приветтерин бэйэм Покровскайтан сылдьабын. Приветтерин. Биһиэхэ наада рис буһарбыппыт, онно мына сахардыбыт, Оны тустубут, онтон рисовый уксус, любой рис, суши оҕорго наада эми кутабыт. Ача биһиэхэ рис наада, уонна бу иһигэр холобура кууруста бэлэмди. Итиэннэ анал терияки соус, уонна плавленый сыр да. Творожный сыр. Ага. Ириспитин оттон эрдэ буһаран бэлэмнээн Ханнакар бу манан астыака хотохто. Ача улдун аха. Идиһere манна Вот көрөшөрбү билин көрүөхтэрэ чугастан. Уксус куттуо, Анна. Уксус оны эрдеттен сахардаабытым, оны тустаабытым. Тоҕо ол бу уксус нааданы рисовый? О чтобы вкус учей болбун. Было, да? Ага. Отон суш, анигири симбир суши курдук болар. Просто улахан соус. Суши курдук эрэри оҥоруута дьоҕус дии сушины булал эриекка наада, тугар кутуокка наада. Бу ирииһинэн холобура хас анигири тахсарый? Бу примерно да. Аха. Штука Астаҕына да? Бес штук им болар бу. Бес штука болар. Бүгүн редакцияны хатабыт да. Сөп, онтон курсовтар Курсаны отварили просто. Көннөрү буһарабыт ууга. Ха, уга туставка, хаявка соус терияки кутабым. Терияки минньигэс боларын туһугар да. Антоннаах боларын. да. Да, альбео кутабым. Сөп. Жэ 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 жэ. Она бу манна кэлэн буккуйуохтара эмиэ билин чугастан көрдөрүөхтэрэ. Анна Габышева буспут кууруссаны буккуйар терияки диэн суоһу кутар. Мин буккуйабын дээн тугар гынара. Хэп тен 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 тен. Аны ити оҥорорбутугар анал бэйэтэ итинник иһиттээх болар да Анна? Отон ханна баар Валберска ду ханна баар ылыахха иһин. Алгас. Аха. Сөп. Итинник формаҕа октубут, ириспитин аха онтон. Онтон курсабытын хайыбыт. Үчүгэй оҕустук симэн биэрэбит. Баттыыбыт да. Баттаан биэрэбит. Ээ, уонна дьэ кутабыт. Баттатан биэрэбит. Онтон куйбут кууруссабытын соустаах кууруссабытын кут. Уонна бу маны арыйабын да? Хоох арыйбакыт. Просто бэлэмнибит. Бэлэмнээтибит. Ата арыйаммын бэлэмниибин да? Ото билигин дьон эргэ анигирини Сөбүлээн ылар диye. Кутталым. Анигиринен аһары диэн сөбүлээн ылалар. Холобура Японияга хэп күндө оттор 16 миллиард анигири атылар. Анан көрүй, оннук курдук масса дьон атылаһар олох бары. Онон Покровскайга пока доставка баарыта ону биһи саҕалаан декрекка олоронор саҕалаан хаябытым самозанятый курдук. Онтон билигин атын киһи, ну атын уже снабжайдыр буолла дьэ он спрос аҕайаабыта. А так дьиҥэрэн саҕалаабытын дии. А так дьигинэн биһи саҕалаабыппыт. Подругалын хайыртыбыт. Дьарыктанар этигит да? Магазиҥҥа сдавайда. Э, салат курдук инник бартын симен-симен. Форманнан оҥороллор эбит дии, үчүгэй баайа форма эбит. Эн атылаһан хииччибин жейбин. Мин хи аха сиибин. Хас буолар этени? Төһөнү ортотунан хэнэтэ? Икки мөһөөх инде. Мөһөөх хасара Мөһөөх хасара. Тон били ыксалга еген холбора тута хаджа манны үле. Перекус били аха эбиэт кэнниттэн игин. Харыламмыт им булбатах. Сиикейин үчүй. Ол иһин үчүй. А так Аппахтаатыбыт дии Анна. Просто Аппахтаатыбыт. Жмайдыбыт. Баттатан биэрэбит. Аха. Ээ, онон тиэбитэнэн өссө дьулус хахтыыһаты турбутуҥ дьэ. Ахтаммат эбит. Ылан чөбэйтик ууран кэбистэ. Ула. Сулуубут онтон. Сөп, сөп, сөп дии. Аа, бүттэ дии. Аа, уонна били маҕаһыыҥҥа таласахпытын маны бэйэбит арыйан. Бэйэбит арыйан. Ача били маны хиэбэппит. Тоо хиэххит. Хиэххэ хөбдөн. Бэлэм буолла. Ээ, бу маннык буолар. Маҕаһыыҥҥа манныктары көрбүт булуохтаахыт лааппыларга тыланнар, наһаа үчүгэй диэн. Бу курдук астык, анигирилар анал сирдэргэ, холодильниктарга турар буолааччылар. А так бэйэм педагог түргэнник оҥоһуллар. Робототехника директорынан оҕолору кытта десакка. Эн эбии үөрэхтээһин педагога Педагог дополнительное образование было. Робототехникаҕа? Робототехника. Уонна то оҕолорго маннык эмиэ астыыр албаһы көрдөрөр былаан дии Анна. Хоох Мастер класс курдук коохта. Ахыйылпын. Аа, то оҕолор даҕаны түргэнник оҥоруох аһылыктара эбиттэ. Аха. Ити форманы отчету отон аха куораккыттан эмиэ ылыахха сөп буоллаа дии анал маҕаһыыннартан. Инкотрейга бар. Интернетинэн хакас. Аха. А так бэм ИП-вым онно тох доставка хатыбым. Удон астачыкпын. Эн вообще маннык бу Азия отон омугун аһында Азия кухнятын олоҕордук баһалаабыт киһи болар буллаан да. Там Юля Шапран диэн мастер-класс ылбытым, онтон саҕалаабытым. Сөп. Гёдзейин хаyaабыт. Астыгытта? Замороженный гёдзейин. Бухаран баран. Хатаабата хоох диэн тураммыт биһиги олох. Аннаны лох көрө-көрө. Ис ырааҥы Ханнык баҕар оҕо диэн улахан да киһи эрдэттэн маннык бэлэмниэн сөп эбит. Үтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит. Анна Габышева иккен игерine астаата, онто билин биһи бороболаан көрүөхпүт махталаанда. Бу маннык арыйабыт те үрдээ сүдү худургутук арыллар эбит. Тын-тын-тын. Дьулус билигин Манныкта. Амсайан көрүөҕэ. Ой, хэрэн тоҕойо. Ата перчаткалаахын А, перчаткалаахын. А, бу маны кыратык маннык гынабыт дии. Бу олох бэт кылгас бириэмэһигэр икки анигири бэлэм буолла. Сыһар идим быһылаахта. Сыраҕана ол тухпут элбэх. Хас даҕаны анигири тахсын сөптөөх. Аха. Элбэх ингредиеммит дии. Хайдарыллары. Иккистен мынык просто. Аха. Дьулус амсайын наһаа баҕарар. Вот, маннык буолла да? Эрэ. Амсайын көрөбүн да. Минньигэстик Айдах баар суола хуох көннөрү хайыбын Атын соевый соус, конечно, можно. Соевый соус баары бит олар, маннык хайыбыт онна. Суши курдук. Ммм. Чэ. Үтүө баа. Минньигэс. Аха. Олох суши Амтаннаах те. Аха. Маны Уонна сына син тотоойу. араас гыныахпытын сөп холобура. Балык да булун хөп, кыһыл балык да ким хайдах Креветка можно. Креветка Креветка бар дип. Араастаах. Аха, чөй, оны диетический хоҕус Крабовый палочка Махтал. Аннаҕа биһиги махтанабыт. Бүгүн Минньигэстик хасырда аһаан. олох эфирбитин сэргэхсиппиккэр, уонуттан көдөрбүккэр хэп. Дьэр оттон биһиги балыктан дьэ муҥхаҕа тиийэбит. Ол курдук Никита Инитов халалталаах Зиома республикатааҕы ыччат уопсастыбаннай тэрилтэтин уонна Нөмүгү нэһилиэгин дьаһалтатын көҕүлээһинэн ыччат муҥхата быйыл тэрилиннэ. Манна Саха сирин улуустарыттан итиэннэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет араас дойдуттан кэлэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннар тоҥ мууска балыктааһын сахалыы көрүҥүн көрдүлэр. Онон дьэ Сирияттан кытта төрүттээх устудьуон Саккер Бадыа кытта тэҥҥэ эмиэ сылдьыста көрүөххэ. Хаһан да үйэлэргэ муҥха ыытыбатах дьоннор. Нэһилиэгин олохтоохтор махтанабын. Долина Эркээни. Мен бу нөрүүрүү турабы. Бу маннык нөрүүрүүгэ маннык мууһу тыаһатаҕын. Оччоҕуна балыгым ол муҥхабытыгар тиийдик дылы барар. Муҥхабыт балбыты кэннэ муҥхабытын түһэрэммит. Очень хорошо. Но чуть-чуть холодно. Муҥхаҕа сылдьарын сылдьааччыбыт. Ол наһаа маннык кырабытыттан буолбатах, конечно. Бэһискэ алтыска үөрэнэ сылдьар. Урут тымныыта даҕаны үрдээҕэ буолуо дьэ. Оннук Оны таҥас-сап анньа суох буолла. Билин али элбээн тайаан онноор бу куораттан иин тас дойдуттан иин кэлиилэр буолта. Аньылах кыйкалара. Эрик, кытаат, кытаат! Хайдаа үөрэнээччиҥ? Хатыыр да. Ну как вам? Сложно? Нормально. Чуть-чуть осталось. Держи и стой. А, окей. Хорошо. Хорошо. Yeah. Мы счастливы, что мы поймали очень много. Очень интересно. Да, очень интересно. Минегестик, ага. Минегестик, ага. Дьэ, ити курдук холобура сип-сибиэһи собону ити биһиги астаабыт курдук анигирига уган баран иһитэххэ сүчүй булуктаах, ото кимарий хаччылаах, кыһыл да балык эмиэ олох. Чэ, олох араастаан боруобалыахха сөп дии. Оттон хас сып хэтинни хэттистиир күнүгэр биһиги саха араадьыйатын үбүлүөйдээх 95 сылын бэлиэтээри сылдьабыт, дириҥ баай историялаах араадьыйабыт биир бастыҥ киэн туттуута кини араадьыйатын көмүс фондата буолар. Бу харалла сытар фондабытын күн бүгүн бөчөттө, көрө, харайа сылдьар биһиги биир бастыҥ редакторбыт Валентина Атласова буолар. Онон дьэ кини туһунан билигин көрүөххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин историята хас биирдии кэрдиис кэмэ, уһулуччулаах дьонун көмүс куоластара араадьыйа баай пуондатыгар отуттан тахса тыһыынча аудио-устууннан хараллан сыталлар. Валентина Атласова бу пуонда тутаах үлэһитэ, үгүс көлүөнэҕэ холобур буолар бука бары ытыктыыр киһибит. Кини Москватааҕы судаарыстыбаннай университет суруналыыстыка салаатын бүтэрэн баран, 1980 сыллаахха үлэтин саҕалаабыта. Пионерия на марше, Пионерия саһарҕата биэриилэргэ кини куолаһын ол саҕаттан үгүстүк истибит буолуохтааххыт. Валентина Николаевна араадьыйа эйгэтигэр үлэлээбитэ быйыл бэлиэр 45 сыла буолла. Саха сирин улуустарын үгүстүк кэрийэн, ыччакка, кэрэ аҥаардарга, дьиэ кэргэҥҥэ социальнай тиэмэҕэ бэлэмнээбит матырыйааллара ураты хаачыстыбалаахтарынан, истээччилэргэ кэрэхсэбиллээхтэринэн киэҥник биллэллэр. Радио буоллана ол кэпсиирин балыс кэпсиирэ диэн буолбатах булла. Радио диэн буоллана атын дьоннор эмиэ кытта кэпсэтиэхтээх буолан кинилэр ханааларын истиэхтээх, кинилэр туһунан кэпсиэхтээх буоллаа ди. Уонна билигин туохтаатах ол уруккуну уонна билигини кытта тэннээтэх бу наһаа үчүгэй билин техник хайдыбыта. Хандан баарлар да телефоннаатылар даҕаны холобура бу эфиргэ кыттыахтарын син туохтан эн хоту долор, чугас долор, ыраах долор, чугас долору барыта радио кыттан иһэн диэбит. Радио онон үчүгэй. Олох демократичный көрүн диэбит кылы. Күн бүгүн толорор үлэтэ пуондаҕа харыллыбыт араас сыллардааҕы биэриилэри сөргүтүү, ис хоһоонун суруйуу, үйэлэргэ баар буолалларын туһугар сааһылааһын, харыстааһын буолар. Анал бигэргэммит барылынан сэттиэлэҕэ иккитэ Тэтим саха араадьыйатын долгунугар биллэр-көстөр дьоммут эт куоластара, эрдэ биллибэтэх күлүм түгэннэр, история чахчылара киэҥ дьүүлгэ тахсаллар. Бу былыргы матырыйааллар буолан, тус болҕомтоҕо, сатабылга уонна ураты сыһыаҥҥа наадыйаллара бэрээдэк быһыытынан үгүстүк көстөр эбит. Хоро биэригин таһаараары гынаҕын, Ону олох тахсан хандар оҥоһуллан биэрбит ону бириэмэтэ кэлбэтэ быыла кыртык тохтоорун эфиргэ тахсыан баарбат диибин. Ол ата кырдьык оннук баар. Пленка хорулуу буоллахтара ди. Ол иһин була бу манна төһө да оцифровка барбыттарын иһин, сыыпыра тахсыбыттарын иһин, чэ хандар маннык звучаниета дьахатыа хандар буолааччы, ону биһиэхэ звукорежиссер бар Михаил Эверстов. Ону кинини кытта олох ыксылэлиибит, ону этэмчэ халгыннаан биэрэрэ, тыыннаан биэрэрэ диэн туох да куһаҕан буолбатах, просто били өн бааһытан эфиргэ тахсыбакка дуу, хайдах дуу, ол иһин этэбин дии соҕотохсуйар диэн. Аха, били ону кини ханна эрэ звукорежиссер быһыытынан тыыннаан биэрэр, ол атыннык ханна истэҕин оннук. Араадьыйа 95 сыл устатыгар үгүс уларыйыылары, сайдыы туһугар саҥа киллэһиктэри, кэм ирдиир таһымын көрөн-билэн кэллэ уонна оччоттон баччаҕа диэри саха дьонун арахсыспат аргыһа солбуллубат доҕоро буолла. Идэлэригэр бэриниилээх, биэрии туһугар кыһамньылаах, ураты көрүүлээх уонна араадьыйаны ис-иһиттэн таптыыр эрэ дьон үгүс сыллар тухары истээччилэргэ бэйэлэрин сөбүлэтэр сырдык аналлаах буоллахтара. Бу суруналыыстарга кырдьык улахан эппиэтинэстээх үлэ мээнэ ыллын даҕаны ол туох үлэ буолбатах да дьиҥинэн биир өттүнэн көрдөххө буолла чэпчэки курдук дьоннорун ында да кэпситтэн диэбит кылы онон наһааннык буолбатах ис иһигэр киирдэххэ онон барыта туох курдук барыта чопчу ол киһигин ыҥырыахтааххын наадалаах теманы таһаарыахтааххын бу эбэһээтиннэ бу теманы аһыахха наада арыйыахха наада кэпсиэххэ наада ону холобура проблема баар буолла ол проблеманы эмиэ дьоннор бары истэн бэйэлэрин санааларын билин быһа эфир баарды бэйэлэрин санааларын этиэхтэрин наада уонна чохолобора кыттыбат да буоллахтарына дьоннор истэр буоллахтара дии араас дьон санаата баар эбит диэн Онутан быһаарыллар дуу, быһаарыллыбат дуу, эбэтэр кэлин быһаарыллыа дуу диэн чо оннук диэби кылла. Биир идэлээхтэрбэр айар үлэлэригэр ситиһиилэри уонна кытаана доруобуйаны, тоҕо хурналыыс олох доруобуй буолуохтаах, оччоҕо кини үлэтэ тахсар, кини үлэтэ күн аайы кэлэ турар, кэлэ турар саҥаттан саҥаны кини оҥорон иһиэхтээх уонна билиҥҥи бириэмэ олох түргэнник барата ууру туруккуттан да оннук этэ, билигин олох кини түргэнник туохтаах хамсаныахтаах, ол иһин дьэ кинилэргэ дьэ доруобуйаны уонна барытыгар туох буоларын барытын кинилэр тутатына ылынан эпииргэ таһааран истиннэр. Онтон истээччилэргэ эмиэ доруобуйаны баҕарабын уонна олоххотугар дьолу-соргуну. Араадьыйа долгунугар Пуонда үлэтэ бэйэтэ түмэл кэриэтэ, урукку кэм туоһута, билиҥҥи кэм кэрэһитэ, кэлэр кэм бигэ тирэҕэ. Күндү киһибитигэр Валентина Николаевнаҕа айар үлэтигэр саҥа дабайыылары, тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарабыт. Аскалон Семенов, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Күн доҕоттор, биирдилээхтэрбитин истиҥник эҕэрдэлиибит. Онтон эһиги кырачаан көрөөччүлэргитэ үрдээ үчүй бу тооку халандаарын, алпаабытын, атылаһыктын сөп бэл диэтэр бу маннык сүрдээ үчүй мыыла мээчиктэр халгыҥҥа көтүөхтэрин сөп эһиги үрдэххитинэ өскөтүн бу хахалыы тугу үөрэтэбит күн доҕоттор ийэ тылбытын харыстыыбыт тоокуну кытта тэҥҥэ маны биһиги компаниябыт дьиэтиттэн угуйу халаатыттан атылаһыаххытын сөп сөп уонна тооку уонна чысхаан диэн. Хаҥа ойулук сотору кэминэн Саха сирин бары киинэ театрдарыгар көстөөрү турар, сүрэхтэнээри турар. Онон дьэ оҕолорбутугар өссө биир үөрүүлээх, наһаа үчүгэй ойулук кинилэр сөбүлүүр ойулуктара саҥа дьыл тыынын сэргэ эмиэ тахсаары турар сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит тоокуну оҕолорбут номнуо олуһун диэн сөбүлүүллэр, сылын ахсын бэстибээлгэ да сылдьаллар уонна бу кинилэр олох сөбүлүүр доҕордоро, атастара, дьоруойдара буолар буллаа дии. Онон маннык ойуулуур дьүһүннүүр кинигэни ылаҥҥыт оҕолоргутугар эһиги бэлэхтиэххитин сөп итиэннэ алпабыт диэтибитти. Наклейка, онно туох барыта бар. Онон кэлин атылаһыҥ, оҕолоргутун үөрдүҥ диэн этэбит. Сөп биһиэхэ буоллаҕына ону сэргэ илдьиттэр кэлэ сыталлар оҕолорбутугар. Ол курдук Дьокуускай куорат төрдүнүс нүөмэрдээх Солнышко уһуйааныгар Белоснежка группатыгар үлэ көстүү оргуйар. Ол курдук икки иһигэр оҕолорбутун, төрөппүттэрбитин кытта ыкса билсэн, өйдөһөн-өйөһөн элбэх араас хабааннаах тэрээһиннэр быыстала суох ыытыллар тураллар. Түгэнинэн туһанан болҕомтолоох төрөппүттэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит кырачаан дьоннору үөрэхтээх, ситиһиилээх буоллуннар, доруобай дьон буола улааталларыгар. Онон дьэ бу курдук уһуйаан итиллээччилэригэр эҕэрдэ. Сонуну салгыыбын үтүө сарсыарданан. Президент Владимир Путин Уһук Илин уонна Арктика ипотеката диэн федеральнай тосхоллору кэҥэтэн, учууталлары эмиэ кытыннарарга этии көтөхтө уонна дойду бырабыыталыстыбатыгар сорудахтаата. Туһааннаах тосхоллорго саҥа хапсар гражданнар үһүс, төрдүс уонна онтон кэлэр оҕолоро 2024 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт, оттон бэйэлэрэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлиир Уһук Илин регионугар эбэтэр Арктикаҕа олорор буолуохтаахтар. Кинилэр саҥа квартиралары таһынан өскөтүн куоракка тутуу барбат уонна иккиттэн элбэҕэ суох оҥоһуллар түгэнигэр урукку таас дьиэлэртэн ылаллара көҥүллэнэр. Стрекаловка өрүһүгэр Эдьигээн аэропорт хайысханан муниципальнай суолталаах бастакы кыһыҥҥы суол арылынна. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 46 кыһыҥҥы суол баарыттан Эдьигээн оройуонугар бу хайысханан муус халыҥаан, үс туоннаттан кыра уйуктаах массыыналарга айан-сырыы көҥүллэннэ. Дьоҕус суудуналар судаарыстыбаннай инспекцияларын хамыыһыйата рейдэлэри тэрийэр, көҥүлэ суох мууска тахсыы иһин административнай эппиэтинэһи уонна ыстараабы өссө биирдэ санатар. Гражданнарга үстэн 5 тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтарга сүүрбэттэн 50 тыһыынча солкуобайга диэри, оттон юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ диэри ыстарааптаныахтара. Үһүс төгүлүн ыытыллар фашизмы утары форум чэрчитинэн Саха сирин байыаннай кэриспэндьиэннэрэ атын регионнааҕы биир идэлээхтэрин кытта көрүстүлэр. Ыҥырыылаах ыалдьыттар анал байыаннай дьайыы толоонуттан сырдатар үлэни кэпсээтилэр, устубут матырыйаалларыгар олоҕуран киинэ таҥыллан таҕыста. Манна анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дойдуларыгар бэриниилэрэ, кыайыы иһин киирсиилэрэ көстөр. Биһи оскуолабытыгар групповой диэн ыла сатыыбыт, индивидуальный буолбакка, СВО оҕолорун. Тоҕо диэтэр групповойга биһи элбэхпит диэн маннык бээлэрин ылыналлар. Биһи оскуолабытыгар элбэх эбиппит, мин соҕотох буотах эбиппин диэн. Ол курдук үлэлэһэбит оҕолору кытта барыларын кытта. Бу маннык тэрилгэ мин бастакыбын кыттабын, олуһун диэн долгуйабын, элбэҕи күүтэбин. Хаҥалас оройуонун Покровскайыгар Саргы түһүлгэтэ култуура киинигэр хапытаалынай өрөмүөн чэрчитинэн 90 түннүгү уларыттылар. Итинтэн 24 витражнай киллэһиктээх буолла. Тустаах үлэ дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн олоххо киирдэ. Өрөмүөн бастакы түһүмэҕэр федеральнай бюджеттэн 10 мөлүйүөн көрүлүннэ. Тоҕуһунус сылларга тутуллубут Саргы түһүлгэтэ култуура киинэ өссө да саҥардыы, өрөмүөн үлэтигэр наадыйар. Онон кэлэр сылга үбүлээһин биэс төгүл улаатан, саҥардыы үлэтэ салҕаныа. Иккис этаппытыгар хаамай улахан, конечно, туох буолар, үлэ тахсар. Онтубутугар полностью крышабытын көтүрэннэр саҥардыы напольный курдук заливной оҥоруохтаахтар саҥалыы современный материалан диэн буолбута. Уонна фасадпытын полностью штукатуркалаан, хайаан, уоттаан, күүстээн, световойдаан уонна баланна бастакы киирэр ааммытыгар входная часть дэнэр, киирэр ааммытын хаҥардыахпытын наада. Инники олохпут бырайыага диэн тиэмэлээх быыстапкаҕа барыта 160 чараас дойду кыттыыны ылбыт, үгүстэрэ кэриэтэ аныгы технологияны туһанан култуураларын, төрүт дьарыктарын салгыы хайдах сайыннаралларын билиһиннэрбиттэр. Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччы Марианна Степанова быыстапкаҕа эмиэ кыттан онно тугу сэргии көрбүтүн, истибитин биир идэлээхтэригэр кэпсээтэ. Ол түмүгүнэн манна кэлбит дьон бөлөхтөргө арахсан, араас бырайыагы толкуйдаан олоххо киллэрэр суолу тобулла. Аан дойду экономикатыгар култуура бүгүн биһиги хайдах бэйэбит баар культурнай кодтарбытын таҥастаан, ис хоһоонноон, тас дойдуну хайдах гынаммыт биһиги тардан, ол онон үбү-хаччыны оҥоруохпутун сөп дуу? Уонна иккис өттүнэн бэйэбит бу бүгүн оҕолорбут, ыччаттарбыт ол ону хайдах өйдүүллэрэ өйдөөн аныгыскы кэлэр көлүөнэлэргэ илдьэ барыахтарын сөбүй диэҥҥэ ол ону оттон үлэлээтибит, толкуйдаатыбыт, араас проекттары оҥордубут. Манан биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Үс, төрт, биир, икки, үс, төрт. Туулук. Тэрэ күндү көрөөччүлэрбит үҥкүүлээ бырайыак бу нэдиэлэҕэ саҕаланаары турар. Пожалуйста, үҥкүүлээ проект туһунан бүгүн биһиги сиһили кэпсэтэбит. Үтүө сардан. Хайдан күлээтибитий? Маладьыастар, наша Бырайыакка кытта сылдьар хаҕаһанандыбыт дия. Бырайыак үһүс сезонун финалиһиттан истэр астык бытта дии. Любовь Васильева биһиэхэ ыалдьыттыр. Любовь үтүө сарданан. Былырыын биһи көрбүппүт, ыалдьыппыт, хайдахтаах курдук астыктык уопсайынан бу бары кыттааччыларын күлүллэр иди. Хайдах этэй былырыыҥҥы сезон эйиэхэ төһө чэпчэки этэй? Урут үҥкүүлүүр этин да эбэтэр олох саҥа холонун дуу? Мин оттон иккитинчи хүрбэ киһи кыттыбытым. Ол бұл иккитинчи хүрбэ үс эбит. Сүрбэ үс. Аха. Ол буллаана үһүс сезон, былырым була төрдүс буоллаа дии. Быйыл бэһис үбүлүөйдээх сезон саҕаланаары турар. Наһаа үчүгэйтэн бары айар дьон түмсүбүппүт Онно буллаана хас сыл аайы туох эрэ саҥаны киллэрэллэр. Проект продюсердара. Бу мин сырыыбар буллаана холобура урут үҥкүлүү сылдьыбыт дьон диэн. Ай, бу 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 Оҕо сылдьан, ким ансамблга үҥкүлээбит, ким биирдиилээн биирдиилээн үҥкүлээбит. Отун былырыыҥҥы бөлөҕүнэн этэ дии. Ото дьэ быйылгы үҥкүлээ хайдах буолар эбитэ буолла? Мин эмиэ көрөөччү быһыытынан бу бырайыагы олох көһүтэ күүтэбин. Тоҕо диэтэгин биллэн турар үҥкүүнү наһаа сөбүлүүбүн. Онно хас сыл аайы саҥаттан саҥа кыттааччы туох эрэ бэйэтин атын өттүттэн көрдөрөөрү кыһаллар. Ол иһин быйылгы даҕаны олох уратылаах буолуо дии саныыбын. Уонна мин партнерум Альберт Никитин бу күн үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта Үҥкүүлээ проекка миигинниин финалист буолбута, уонна Танцуй проект кыайыылааҕа. Кини быйыл ыытааччы быһыытынан тахсыахтаах. Тыы, наачы, көрүөхпүт биһиги кими алигы. Ото жа бу холбура... Жабыт ити. Жагат ти. Олох барыта туспа, олох маннык ди бэбэҕин биле олохчу суйдуохтаах Аны биир неделя иһигэр биир үҥкүүнү Холобура биир дойду үҥкүүтүн эһи үҥкүүлүөх Аны холобура эһиэхэ бу бүгүн эпир буолла уонна өссө биир неделянан буолар бытта диэн ол эпиргэ этэллэр да аныгыска маннык тема буолар иин диэн. Темалары иһин эрдэттэн этэллэр этэ. Маннык маннык буолуо диэн ол гынан баран кэлэр неделя буоларын холобура эн билбэккин ханнык буоларын. Онно холобура бу үҥкүүлээн бүттүн, онно сорудаххын ылаҕын. Аны туран бары үлэлииги то иһин ыарахаттардаах булуохтаах күнү быһана үҥкүүлүүн дайа Эфиргин бөчөтөн бараҥын дьэ үҥкүүлүү бараҕын. Холобура биир түһүмэххэ ансамблы кытта тахсааһын диэн этэ. Биһини гулуннар өйөөбүттэрэ. Ол онно эмиэ биллэн турар, били элбэх буолан түмүллэҕин буллаа дии. Икки эрэ буолбатаххын. Оннотон Альберт эмиэ бэйэтэ үлэлээх, мин эмиэ бэйэм эфирге үлэлиир киһи быһыытынан киһи хойут көрсөр этибит. Киһи тоҕуска кин. 11-ге, 12-ге дылы үҥкүүлүүбүт. Тритэн хортан ылайан кэлэҕэн дьиэҕэ. Оттон биир өттүнэн тургутуу, тус бэйэҕэр Биир өттүнэн дуоһуйуу. Кыайыы ол кэнниттэн, түмүгүттэн астар буолла. Урут үҥкүүлүү сылдьыбытым диэтин дии, ханна? Тааттаҕа доҕордоһуу оҕо народнай үҥкүү ансамблыгар дьарыктаммытым оскуола үөрэнэ сылдьан. Онтон устудьуоннуу киирэн бараммын Эрэл үҥкүү театрыгар үҥкүүлээбитим. Онтон наһаа уһун кэм да диэбэккин, кылгас кэм да диэбэккин. Ол эрэн онтон биллэн турар үҥкүүгэ таптал, бу народ культуратын кытта билсиигэ миэхэ биллэн турар ити дьарыгым миэхэ төтөһүү буоллаачы. Ол иһин да наһаа сүтүгүн күлээбит эбиккин дии. Ото тута биллэр, онно били туох диэн бытта. Хин биир уруккун туох даанныйдарын бааллар буллар. Бааллар буллар. Уруккуну хойуккуну ханаан дии. Оттон үҥкүүлээ бэйэтэ олох туспа хайдар манык олох курдук уонна көрөөччүлэри кытары тэҥҥэ дьэ ити кэм иһигэр хайдар киирсэн хаалаҕын дии хайда оонньуу да курдук хайдаҕай дьэ Бу ити бэлиэтээн көрүөм этэ, холор ити экраҥҥа көрө турабын. Үҥкүүлээ ити бырайыкка мин кыттарбар үс сыл декрекка олорон баран таххыбытым. Ол иһин буллаана Сыгырахан. Аха, оннук курдук этэ. Онна били ийэ киһим биир гормональнай туруга инатын буллаа дии. Онна холоро бу үҥкүүлээҕэ кыттаммын олох тута формабар киирбитим. Онно ол күнтэн лу көрөргө кудук бу холоро бу формабын холоро тута сылдьабын диye курдук. Онон киһиэхэ бу проект туох диэххэ сөбүй сайдыыга саҕахтары саҕар. Сайдаҕын, онно бэйэҕин туораттан көрөҕүн, сыаналыыгын. Эккин хииҥҥин, туруккун кытта хадара барыта биир тэҥ силбэһэн үлэ курдук Молодец. Онон дьэ аһаато быйылгы бу неделяттан саҕаланар диэтибит, быйылгы кыттааччыларгыттан сүбэ курдук этэн кэбисэ. Аҕыс чыыл, ахсыс чыылаттан саҕаланар. Билэн турар саха телевидениетын көрөөччүлэрин мин биһирэмнээммин хас субуота ахсын бу үҥкүү кэрэ абылаҥнаах түһүлгэтигэр ыҥырабын көрөөччү уонна оттон дьүүллээччи буолалларын быһыытынан хайаан даҕаны уонна сөбүлээн көрбүт кыттааччыларын өйүүллэригэр ыҥырабын. Тоҕо этэргин бу кыттааччыга наһаа наадалаах биһик наа кэтэһэр этибит. Ким хайдах куоластаабыта болой диэн. Олох ким да эрдэттэн билбэт этэ. Ол иһин бу көрөөччү уонна эн бу чугас дьон өйөбүллэрэ эйиэхэ тохтиха кынат курдук буолар этэ. Уонна мин холобура сорох кыттааччылар эмиэ билигин ким баар буолуохтааҕын билэбин. Ол иһин дьэ көрүөхпүт. Интриэне Ким фаворит буолар эбитэ буолла? Бэбэр интриэне диэн курдук. Ото биһи холобур көрөөччүлэр көрөбүт күөх гына наһаа үчүгэй үҥкүүлүү сылдьаллар дии. Оттон эйиэхэ бэҕэр эмиэ иһин биир ханнык эрэ ордук үчүгэй ханнык эрэ ордук ыарахан иһин диэн биир баар буоллаҕа дии. Нүөмэр. Ханнык үҥкүү, ханнык хайысха ордук ыараханнык эйиэхэ бэриллибитэй? Мин олох народник үҥкүүһүтэтин буллаа дии. Народнай ансамбларга үҥкүүлээбит буоламмын, ол иһин норуот үҥкүүлэрин үҥкүүлүүр, ону көрдөрөр наһаа уустуга суох этэ. Ол эрээри холоро бу миэхэ биир хайысха арый уустук этэ, туох диэххэ сөбүй, оттон үҥкүү тылынан эттэххэ контемпорари диэн сөп. Ол аата буллаҕына били аныгы пластика хамсаныылара аныгы тэтимнээх туохха дьүрүскэҥҥэ Оттон Альбертым опыттаах буолан мин ону олох туох судургутук хайаабытым, кыайбытым. Оны Альберт олох миигин хайыы дьар этэ. Олох көтүтэ сылдьар этэ. Олох лыах курдук олох маннык туох бөҕөнү оҥорор. Көтөҕө сылдьар наһаа үчүгэй этэ. Ол аата бу үҥкүүлээҕэ кыттар киһиэхэ кини паарата. Оннук. Паараны кытары тандыам, табыллан сылдьыахха наада оччотугар оттон олох үчүгэй буолар диэн дьэ. Кистэлэҥ онно сытар диэххэ буоллаа дьэ. Онон майыха махтанабыт уонна өссө үҥкүүлээҕи кыттаргар баҕарабыт дии. Баар быйыл эмиэ баар буолуон дии ким билиэҕэй. Буолуон сөп. Баҕар финалистар туохтара хаһан эрэ буолан ылыаҕа. Оннук ээ. Ыҥыраллара буоллар сөбүлэһиэм этэ. Ача холбура бу өрөбүлгэ кэл бу быйылгы сезоҥҥа диэтэххэ олох сүүрэн тиийэҕин. Оннук былайы. Дьэ, дьэ, дьэ. Молодец. Синник буолуохха наада. Бартыгар олох мин диэн баран илиитин өрө уунаһадьыахтаахыт дии. Махтал эйиэхэ. Любовька махтанабыт. Ситиһиилээх күнү баҕарабын. Эйиэхэ эмиэ ситиһиилээх күнү. Сөп хас биирдии киһи олоҕор араас кэрдиис кэми ааһар оҕо саас, улаатыы уонна билиҥҥи кэм. Ити кэм устата киһи олоҕор үрүҥ уонна хара өрүүтүн кэккэлэһэ, сэргэстэһэ сылдьаллар, оттон үрүҥү уонна хараны сөпкө дьүөрэлии тутан олох уустуктарын киһи туоруурга өрүүтүн дьулуһуохтаах. Эдэр талааннаах дизайнер, иллюстратор Евдокия Попова «Чыычаах оҕото» диэн быыстапката турда билигин көрүөххэ. Киһи олоҕо чыычаах түннүгүн көтөн ааһарын курдук түргэн диэн өбүгэлэрбит этэллэрэ. Эдэр худуоһунньук Евдокия Попова быыстапката аныгы технологиянан дьүһүйүү, ол эбэтэр цифровой иллюстрация буолар. Чыычаах уобараһын нөҥүө саха улуу суруйааччылара чыычааҕы хоһуйууларыгар олоҕуран, олоҕун кэрдиис кэмнэрин, дьиэ кэргэн истиҥ сыһыанын, муҥура суох ыраас тапталы ойуулуур. Хас биирдии дьүһүйүү ис дьиҥэ олус дириҥ, уйан. Уратыта диэн киистэнэн буолбакка, холобур, планшетка уруһуйданар уонна бэчээттэнэн тахсар. Выставка маата буллаҕына чыычаах оҕото диэн бастатан туран буллаҕына миигин кыраһартахпына оҕо эрдэхпиттэн дьоннорум миигин чыычаах оҕото диэн ааттыыллар этэ. Кэргэним эмиэ таптаан чыычаах оҕото диэн ыҥырар. Холобур, чыычаах дьиэ кэргэн символа буолар эбит хэп нуччалыы эттэххэ ону буллаҕына ону эмиэ көрдөрүөхпүн баҕарбытым бу выставкабар дьиэ кэргэн сыһыанын дьиэ кэргэҥҥэ тапталы дойдуга тапталы уонна олоххо тапталы көрдөрүөхпүн баҕарбытым Евдокия дьүһүйүүлэрэ үс кэрдиис кэмҥэ арахсар. Оҕо саас, улаатыы уонна билиҥҥи кэм. Кини айар куттаах киһи буола улаатарыгар, кэрэни өйдөөн көрөрүгэр төрөппүттэрэ сирдээбиттэрэ. Кинилэр харыстыыр, көмүскүүр эйгэлэрин, таптал өрүү тыыннааҕын Евдокия хартыыналара кэпсииллэр. Бу холобур өссө биир сүрүн хартыынам көрүү аҕа былыттары диэн мин дьонум буллаҕына кыра эрдэхпиттэн айылҕаҕа илдьэ сылдьаллар этэ. Сири-дойдуну кэрийэр этибит, сир астыыр этибит. Ону холобур бэйэм төрөппүттэрим творческай баҕайылар, онно кэрэни көрөргө үөрэппиттэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Холобур, ханна эрэ сылдьан көрүү Дуня бу былыттары наһаа кыраһыабайдык усталлар дии, эбэтэр көрүү күн киирэн өрөрө хайдах кэрэтин диэн холобур барытын оннук бэлиэтии көрөн миигин үөрэтэ сылдьаллар этэ. Онон туран бу кэргэн ыал буолбутум туһунан хартыына. Онтон буллаҕына бу улаатан бараммын, кэлин хүрбэ биир сыллаахха төрөппүттэрбин сүтэрбитим. Ол ыарахан кэмнэри ойуулаабытым. Төһө даҕаны ыарахан кэмнэр буолбуттарын иһин, бу кинилэр тапталлара, кинилэр иитиилэрэ, кинилэр күүстэрэ миигин аралыы сылдьар, онно харыстыы сылдьар. Ону мин чувствуйдуубун. Ону холобур бу хартыынаҕа Ийэм көмүскүү сылдьар диэн куруук аттыбар кини күүһэ миигин тулалыыр, кини харыстыыр, ытыһын иһигэр илдьэ сылдьар курдук саныыбын. Тулалыыр сорохтор өйдөөн көрбөттөр, бу тулалыыр өттүтүгэр бу дьон хаҥата да буоллун, туох эрэ куһаҕан күүстэр, туох эрэ куһаҕан санаалар били ыарыы да буоллун да, дьайаары гыннахтарына кини көмүскүүр. Ол ону көрдөрөр хартыына буолар. Холобур, киһи иһин биир көрөөччү бэйэтин опытынан көрөр буллаҕа дьэ хартыынаны туох кини бэйэтэ туох олоҕор туох буолбутун көрөр. Ону холобур бу көрсүөххэ дылы диэн киһи ол тухом санаатын эбитэр сүтэрбит дьонун ыытар, босхо ыытар, онтон босхолонор. Бу мин бэйэм олохпунан олоруом, онно кэлин бу көрсүөхпүт, бириэмэтэ кэллэҕинэ диэн суолталаах. Чыычаах түннүгүнэн элэс гынан ааһарын курдук түргэнэ, хомолтолоох эрэ суолталаах буолбатах. Киһи холобур кэлэр олоҕун санаан көрөр, ааспыт олоҕун, онно олоҕу өссө сыаналыыр, өссө кэрэҕэ талаһыан баҕарар, онно тугу эрэ гымматаҕын оҥоруон сөп. Тугу эрэ ыра санаа оҥосто сылдьыбытын толоруон сөп. Холобур, бу хартыынаны көрөн баран. Эдэр иллюстратор Евдокия Попова хартыыналара көрбүт эрэ киһини долгутар, уйадытар, толкуйдатар. Хас биирдии киһи сүрэҕэр эрэли саҕар күүстээх, тапталынан тыынар дьүһүйүүлэри көрдөххүнэ, олох олорор кэрэтин, чугас киһин күндүтүн өссө төгүл өйдүүгүн. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха народнай суруйааччыта, драматург, прозаик Баһылай Харысхал сэрии, таптал, таптал, киһи дьылҕатын туһунан элбэх айымньыны айымньылары суруйан хаалларбыта. Кини бастыҥ хатыыта, көмүл, эргиллиэм, хайаан да уонна да атын айымньылара биһиги Сахабыт тыйаатырыгар көрөөччүлэргэ бу көрөөччүлэр биһирэбиллэрин ылыан ылар. Харысхал аартыктарынан Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сыла диэн декада ыытылла турар. Бу туһунан дьэ биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэҕиҥ. Былытын Ойунскай аатынан Саха академическай тыйаатырын директора Петр Макаров үтүө сарданан Саха сирин театральнай деятеллэрин председателлэрин солбуйааччы Нюргиана Илларионова. Үтүө сардан. Сардан. Нюргиана Ивановна, битта бастаан туран декада туһунан хаалыахха дии, сүбэ сүтү билин таһымнаахтык, тэрээһиннээхтик бара турар. Этитиллибитин курдук, бу биһиги народный хуруйааччыбыт Баһылай Харысхал 75 сылынан биһи кини маннык диэн, Баһылай Харысхалы үрдээччүй саха норуота барыта сөбүлүүр, таптыыр суруйааччыта этэ. Ол курдук уоннаттан биир хайысханы эрэ тутуспут холобура кини киһи буолбатах этэ. Кини үрдээх элбэх атын эйгэлэри, атын хайысхалары ол курдук суруйааччы, драматург, аны ити туох баар архивтар мин хороҕор диэрэтэбин биһи Баһылай Харысхалбыт ити чинчийэр үлэтэ да архивный үлэтэ күн бүгүн баҕар хайа эрэ өттүнэн ситэ арыллыбакка турар диэн да аны киинэҕэ элбэх баҕайы били сценарийдары суруйан өссө ол сценарий эрэ хоруна муҥурдаммат киниэн тугатыгар тэбис тэҥҥэ барытыгар олох продюсер курдук эмиэ үлэлээбит кэмнэрдээх тылга өскө инньэ гынан бу биир эрэ өттүнэн биир эрэ эйгэҕэ биир хайысхаҕа буолбатах диэн бу декадабытын харысхал бары эйгэтин барытын хабан аартыктарынан диэн ааттаатыбыт. Ол курдук биир бастакынан бу ахсынньы бастакы күнүгэр биһи аҕыйах ахсааннаах норуоттар театрдарбытыгар кини үһүйээнинэн Гаса Хунат диэнти кыталык кыыс туһунан спектакле турбута. Хэтинньи иккис күнүгэр Айыы кыһата ону кытары биһиги Платон Ойунскай аатынан литературнай музейбыт тэрийэннэр, көҕүлээннэр улахан научно-практическай конференция кини аатынан буолла. Манна 124-тэн 124 кыттааччылаах ити конференция оҕолор ону, ону кытары бу учуталлар, саха тылын учуталлара, литературатын учуталлара итини үрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Аны күн бэҕэһээ биһи национальнай библиотекабытыгар эми ааспыт кэм аартыктарынан диэн оттон бары бу кэнники кэмҥэ ити кинигэтин оттон хомойуох иһин ити кинигэтэ өлбүтүн кэннэ тахсыбыта ити бүтэһик улахан холобура кинигэтэ этэ ити кинигэтин тула эмиэ үрдээх үчүгэй кэпсэтиилэр буоллулар онутун итини барытын иилээн саҕалаан бу ыыта сылдьар биһиги сахабыт театра Онон онно күн бүгүн биһи Баһылай Харысхалбыт төрөөбүт күнэ. Кини бу хэтинни алта күнүгэр төрөөбүтэ бүгүн киниттэн бара буолла. 75 сааһын, Үбүлүйдээх сыла. Үбүлүйдээх сааһа буолута. Дьара Петр Тимофеевич үгүс айымньылара, пьесалара бу Саха тыйаатырыгар турар уонна дьон herге олох олуһун диэн сөбүлүүр бу да күннэргэ кини испиктээхтэр көстө тураллар. Ото биһиэхэ Баһылай Харысхал Саха театрыгар олох быһаччы Итимнээх киһи. Биһиги кинини Баһылай диэн ааттаабыт, кинини убайбыт диэн ааттыыбыт. Убайбыт, бу кыбартыр убайбыт. Кини айымньылара күн бүгүнүгэр да олох толору залга бара тураллар. Той кини айымньылар это бу Нюрган Апитин курдук архивтан ылыллан, документтар ылыллан дьиҥнээх бу олоххо олоро сылдьыбыт дьону, историяны көрдөрөн биир өттүнэн эмиэ иитэр, үөрэтэр өттүнэн ыллабыт эдэр ыччаттарга иитэр үөрэтэр өттүнэн кини хайысха ылсан инник пьесалар уһуруйан быһа хадьаатыгар бэлэхтиир. Онон була биһити ойбутун убаастааммыт театрбыт фойетыгар эптити Кулаковскай, Күлүмнүүр, Ойуунускай, Алампа курдук улахан ааттаах убайдарбытын кытта тэҥнээммит биһиги театрбыт фойетыгар эмиэ Баһылай Харысхал диэн кыһыл көмүс букванан кини аатын суруйан турабыт. Отонун көрөөччү киирдэҕинэ, хайатар даҕаны бу ураҕайбытыгар киирэн баран фойены көрөн Баһылык Харысхалаата онно куруук ыйанан ааттанан турар. Вот онтон буоллаҕына мин бу эргиллиэм хайан да туһунан спектакль туһунан этиэхпин баҕарабын. Кини улахан спектакльлэрин этэрэ буоллахха эргиллиэм хайаан да ити кытыынчалаах турбут спектакль. Бу спектакль үрдэ улахан урут хамсаан оҥорбута. Бу Баһылай бэйэтэ бу архивтары хасыһан, соҕуруу баран, Москваннан да, Питерынан архивтары хасыһан Кытайга тиийэ, Кытайга тиийэ бу квартир сылдьан Андуну кэрийэн хасыһан баран оҥорбут спектакль бу Андрей Савич Борисов биһи уусаран салайааччыбыт туруорбута, Антон Павлович Николаев главный сүрүн оруолу оонньообута. Бу спектакль кэнниттэн интеллигенция диэн тыл өрө турбута. Бу спектаклы ол иннигэр интеллигенция тыл диэн манна улаханнык хайры үдүйбэккэ дьыбыта. Оттон бу спектаклы көрөн бараннар, бу биһиги үрдүк олохторбута, үрдүк олохторбут көрөн бараннар, үөрэх өттүлэрэ учууталларын көрөн бараннар, интеллигенция диэн тыл өрө көтөхүллэр. Мантан ла саҕалаан ити комзол кэтэн барбыппыт да, ити сакылы куру кэтэн барбыппыт. Вот. Кини история була ким история ону көрөннөр дьэ кырдьык манны улахан сүдү дьоннордоох эппит кырдьык манна хамсааны оҥорбуттар эбит диэн бу мантан бу спектакльтан ылата дьэ баалай кынаттанан да баалай харысхалбайбыт кынаттанан дьэти көмүөлү суруйар да Кэт Марсден туһунан эмиэ биһиэхэ оҥорон билэтэр. Уопсайынан Харысхал тоҕус спектакль биһэ турда. Онтон ити улаханнар ити көмүөл, Кэт Марсден, да, учуутал, эргиллиэм, Вот ити курдук билигин спектакльлэрэ Бастыҥ хатыыта. Бастыҥ хатыыта. Вот көрүүм ити спектакльдер олох күнүк билигин толору көрөөччүгэ бара. Дьоҥҥо сэргэҕэ Саха театрын олох били көмүс фондата курдук холобурати боллулар. Онно тиһэн били именно бу саха били бастакы көлүөнэ интеллигенциятын кини үрдээх үчүгэйдик үөрэтэн таһааран биһиэхэ бэйэбитигэр историябытын бу театр нөҥүө көрдөрөн, аны холобура күн бүгүн биһиги Анатолий Павлович Николаевы хаха дьону үксүлэрэ бу кинини олох манньыттаах бу маннык эбит диэн курдук холобура били көрөр түгэннэри элбэх күн бүгүн бу эргиллиэм хайаан даҕаны Петр Тимофеевич бэйэтэ манньыттаах оруолугар бу бүгүн тахсан эмиэ оонньуур аха дьоҥҥо сэргэ онон үрдээх үчүгэй ити кэмҥэ Бу Баһылай Харысхал, Андрей Саввич, Анатолий Павлович үрдээх үчүгэйдик түмсэннэр кырдьык бу биһиэхэ бастакы көлүөнэ бу саха интеллигенцията бу маннык эбит диэн били ровно били камзол кэтэ-кэтэ били маннык сылдьалларын аны бу дьоннорго кинилэр өйдөрүн-санааларын бу аҥардас кинилэр биһиги тетиманьяттаах олугар тохтоотоххо дии оскуола туттарар хас биирдии оҕоҕо били стипендия аныыр үрдээх киэҥ хабааннаах үлэни меценат быһыытынан ыыппыттарын дьэ бу спектакльлэр нөҥүө биһи Баһылай Харыспыт Харысхалбыт айымньытын нөҥүө холобура көрөбүт Маны сэргэ Амма кэрэ көстүүтүн, айылҕатын дьоҥҥо сэргэҕэ сырдаппыт уонна хартыскаҕа хартыскаҕа түһэрэр эбит өссө. Бэҕэһээ эмиэ бу декадаҕа биир эмиэ сонун тэрээһин кини оттон бу уһуйбут, такайбыт уолаттара Рустам Николаевич Каженкин, Гаврил Гаврилович Андросов, илэр ити үрдээч үдү манна эмиэ тэбис тэҥҥэ кытта сылдьаллар. Ол курдук ити бэҕэһээ иллэрээ күн литературнай музейга бу Харысхал аһа выставка хаартысканан выставкатын ити Рустам түһэрбит хаартыскалара киэни кытары тэҥҥэ сылдьар дьэбэ Амма, Мээндиги, Хоморсуун ити кэрэ айылҕаларыгар үрдэ үчүгэйдик били түспүт хаартыскаларынан выставка буолла. Ол выставканы бүгүн эмиэ кинилэр аҕаланнар Саха театрыгар туруораллар. Онон киэҥ эйгэҕэ били дьоҥҥо көстүөхтэрэ. Амма дьоно-сэргэтэ эмиэ үрдэ үчүгэйдик бу харысхал тэрээһинигэр бары кытта сылдьаллар. Күн бүгүн биһиэхэ мээндигилэр били олох театрга бэлэх курдук хас биирдии көрөөччүгэ дьэ бу харысхал дойдутуттан чэй, харысхал дойдутуттан мүөт, харысхал дойдутуттан алгыс диэннэр харысхаллары аҕаланнар бүгүн бу көрөөччүлэргэ бэлэх уунуохтаахтар. Онон бу аһа Амманан, Дьокуускайынан биһи улахан бары бу республиканскай аһа тэрилтэлэрбит бары үлэлии, хамсыы бу киһибит биһиги улахан народнай суруйааччыбыт аатын үйэтитэ кини ону киһи туһунан киһи эттэҕинэ киһи туһунан дьон санаатаҕына киһи туһунан тэрээһин буоллаҕына Оттон аата маннык үйэлэргэ хаалар буллаҕа дии. Онно кытараттан суруйааччылар союзтара эмиэ тэбистэҥҥэн Таливанна Харлампия үлэлэһиддэр. Бэйэтин сиэнэ докторов Саша кэлэн бу декадаҕа кини иккис курска Москватааҕы үрдүкү экономическай институтка иккис курска экономика салаатыгар үлэлэһиддэр. Бу Саша докторов сиэнэ кэлэн эмиэ бу тэрээһиннэргэ барытыгар үрдээ үчүгэйдик кыттар. Кэрэ Петр Тимофеевич, дьону эргэнин ырыахха. Оттон мин Ити Ньургуйан эппитин курдук, да, бу үс күн, үс күн иһигэр бу баһылык харысхал күннэрэ буола тураллар. Бүгүн эргиллиэм хайаан да, арсын көмүөл спектакль, онтон учуутал спектакль көрдөрүөхпүт. Онтон дьоммутун эргэбитин бу баһылык харысхал убаастаан, аҕа театрын ытыктаан, кэлэҥҥит көрүҥ, спектакльдэрбитигэр сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Махтал. Сахабыт сирин киин куоратыгар аҕыс чаас робына барыгытыгар уруй-айхал саҥа күнүнэн тэҥҥэ уһуктун биһигини кытта сэргэх буоллун бу сардаҕыт онута барыта хатаннын биир эрэ күн хаалла үлэл ыһынньанар барарбыттан тэрин тэрин бүгүҥҥү күн аахпатахха Аха, то биир чааспыт биллибэккэ бэт түргэнник тэтимнээхтик ааһа оҕуста. Күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны биир чаас биһигиннин бииргэ буолуҥ. Биһиги өссө ыалдьыттардаахпыт, сонуннардаахпыт. Уонна өссө эмиэ оонньуу ыытаарыбыт эмиэ бэлэмнэнэ турабыт сеп. Онон биһигинниин бииргэ буолуҥ, күндү көрөөччүлэрбит, үөрэ-көтө уһуктуҥ, туруҥ, күҥҥүтүн саҕалааҥ. Билигин күн-дьыл туругун кытта сиһилии билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс Сүрбэ 2, илин сүрбэ 1, соҕуруу улуустарга 15, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 2, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 7 кыраадыс тымныы, арҕаа улуустарга 16, Халыман дигир улуустарга сүрбэ 5, Дьааҥыга сүрбэ 2, хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 3. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 6 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 22 градус тымныы. Бэлиэр тымныйда, олох кыһыҥҥылыы таҥныахха наада, таҥнын даҕаны диэн сүбэлиибит. Оннук баай байанай ый эһиэхэ Өссө даҕаны үтүө түгэннэри, чаҕылхай түгэннэри тосхойо турарыгар олохтотоойдук минньигэстик аһаан, ким муҥхалаан, муус ылан, идэһэлээн, дьонтон бэртээхэй дьыл кэмэ буолар. Чахчы байанай ийэ Сахаларга диэн. Онон этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик хас күн ахсын үөрэ-көтө уһуктуохха, билигин сарсыардатын Сонуннары көрүөххэйиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. 2026 сылтан Россияҕа дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах нолуоктан төлөбүр баар буолуоҕа. Бу туһунан сенатор Игорь Мурак иһитиннэрдэ. Төлөбүрү уон аҕыһыгар диэри саастаах оҕолордоох ыал, ону таһынан 20 үһүгэр диэри саастаах күнүскү үөрэх устудьуоннара ылыахтара. Өйөбүл сууммата дьиэ кэргэҥҥэ сокуоннай сааһын ситэ илик хас оҕо баарыттан уонна ыал уопсай дохуотуттан көрөн быһыллыа. Онуоха сүрүн болҕомто элбэх оҕолоохторго уонна кыра дохуоттаахтарга ууруллуо. Сайабылыанньаны судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө эбэтэр нолуок иниспиэксийэтигэр биэриэххэ сөп. Социальнай хантараак нөҥүө араас өйөбүлү туһаныахха сөп, онтон биирдэстэрэ үлэ көрдүүргэ социальнай харалта көмөтө буолар. Хантараак үстэн тоҕус ыйга диэри баттанар. Манна үлэтэ суох эбэтэр тиийинэн олоруу кээмэйиттэн намыһах дохуоттаах гражданнар хапсаллар. Докумуон баттаммытын кэннэ сайабылыанньа биэрээччи счетугар төлөбүрү түһэрэллэр. Онно эбиитин социальнай харалта 30 тыһыынчаҕа диэри үөрэх төлөбүрүн эмиэ толуйар. Заявлениены госуслуга нөҥүө биэриэн сөп, олорор сиринэн администрация округтарыгар биэриэн сөп, МФЦ нөҥүө биэриэн сөп, эбэтэр соцзащита управлениеларыгар кэлэн суруйуон сөп. Бу ирдэнэр докуменнар заявитель докуменнара, пааспара, оҕолорун төрөөбүт свидетельстволара, үс ыйдааҕы доходтарын справката, лицевой счета наада буолар. Олохтоох көҕүлээһин өйүүр программа нэһилиэнньэлээх пууннар ордук тыа сирэ сайдарыгар, саҥа тутуу олоххо киирэригэр төһүү буолан, бу сыллар устата олохтоохтор улахан биһирэбиллэрин ылла. Ол курдук тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһин өйүүр программа күрэҕэр сыл ахсын ситиһиилээхтик кыттар, биир бырайыагы талан олоххо киллэрэр. Бэлиэтээн эттэххэ, программа үлэлиэҕиттэн Хампалар икки уулуссаҕа уот ситимин тардыбыттар, нэһилиэк тас көстүүтүн тупсарыыга, оҕо былаһааккатын тутууга үлэни ыыппыттар. Итиэннэ быйыл ыһыахтыыр түһүлгэни эмиэ саҥардыбыттар. Ити программа киириэҕиттэн биһи холобура араас дэриэбинэбит сайдыытыгар туһалаах араас тутуулары, техниканы ыллыбыт. Нэһилиэнньэ олоҕу көхтөөхтүк кыттар. Анкетированияҕа, куоластааһыҥҥа, мунньахха олох активнайдык кытталлар. Билигин пока элбэх куоластааһыны холобура асы массыыната ылаһытар, ол таһынан туохпут баар, холобура бу ыһыахтыыр сирбитин ситэри ситэрии диэн баар, ону таһынан общественный баанньык диэн баар, шлюз регулятор тутуохха диэннэр эмиэ бааллар холобура тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр. Дьэ онон нэһилиэнньэ программа үчүгэйдик кыттар. Саха народнай суруйааччыта Баһылай Харысхал төрөөбүтэ 75 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол киин куоракка буолла. Мустубут ыалдьыттар суруйааччы айымньыларын, Саха тыйаатырын сыанатыгар турбут испиктээктэрин ырыттылар. Ону таһынан кини саха литературатыгар уонна култууратыгар кылаатын, итиэннэ кэнчээри ыччакка айымньыларын суолтатын дьүүллэстилэр. Тэрээһиҥҥэ суруйааччыны кытта докумуон үлэтигэр айаҥҥа тэҥҥэ сылдьыспыт, алтыспыт үөлээннээхтэрэ, уопсастыбаннай деятеллэр, суруйааччылар, режиссердар уонна биир дойдулаахтара кыттыыны ыллылар. Суруйааччы далааһыннаах айар үлэтэ, бөлүһүөктүү муударай көрүүтэ хаартыскалар нөҥүө эмиэ арыллар. Талааннаах прозаик, драматург, дэгиттэр киһитэ олох кыл түгэннэрин, төрөөбүт Амматын кэрэ кырдалын, аар айылҕатын эрэ буолбакка, киһи ис туругун таба көрөн фотоаппаратынан түһэрэрэ. Литература түмэлигэр ол хаартыскалары быыстапкаҕа таһаардылар. Манна Баһылай Харысхал Мээндигэҕэ уонна Соморсуҥҥа 2020 сыл күөх сайыныгар түһэртээбит 20 үлэтин уурдулар уонна кини төрөөбүтэ 75 сылыгар анаатылар. Араас докумуоннары, архыып даннайдарын булан, бу ону өссө тохтоон хаалбакка уонча пьеса оҥорон театр нөҥүө бу биһиги интеллигенциябыт норуотугар төннүүтүгэр үрдээх улахан өҥөлөөх. Бу фотобыставка кэмигэр Харысхал, Харысхалы билэр дьоннор кини тыыннааҕыны киһини кытта хайдах кэпсэтэригэр, туох эрэ наһаа үөрүүлээҕи, көтүүлээҕи иһиттэҕинэ хайдах үөрэн мүчүк гынарын иҥин барытын көрүөхтэрэ уонна чахчы кини Харысхал маннык этэ диэн саныахтара диэн мин эрэнэбин. Бу чаастааҕы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Үүмү күҥҥэ сонун үксээтин, сонуннары биһиги НВК Саха телеграм-ханаалбытыгар ааҕыаххытын сөп, эбэтэр официальный сайтпытыгар nvkonline.ru. Оттон бүгүн сериалбыт түмүктэнэр, ким сериалы көрөлүк, Айко сериал биһиги мобильный сыһыарыыбытыгар баар. Буор босхо, туох да хааччаҕа суох, көрүҥ, сэргээҥ. Уонна дьэ түмүктүүр түмүктүүр сериал серията таххаары турар уонна ол кэнниттэн тута сериал тула кэпсэтии кэпсэтии буолар сөп онон дьэ көрөрүм аха сэргээрин диэн ыҥырабыт сөп оттон дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр күннэтэ туһалаах иһитиннэриилэри таһаара турабыт ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторугар Сахабыт сирин бука бар олохтоохторугар эһиэхэ аналлаах Арко мебельнай компания быстарга аха анаан дьэ бэртээхэй аахсыйаны биллэрэр ол курдук эһиги 10% чэпчэтиилээх скидканы туһаныаххытын сөп уонна маннык кыралаан төлүөххүтүн эмиэ сөп диэн ыҥырабыт. Ол курдук бу аахсыйа хэтинни алтыс күнүттэн 15-игэр диэри буолуоҕа. Босхо кэлэннэр кээмэйдээн биэриэхтэрэ. Арко компания үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин сыахтарыгар удамыр сыанаҕа оҥороллор. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар. Социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Онон дьэ бу курдук бэртээхэй түгэни мүччү тутумаҥ күндү көрөөччүлэрбит. Саха сирин делегацията Казахстан делегациятын иһигэр киирэн Японияҕа буолбут аан дойдутааҕы экспо быыстапкаҕа кыттыыны ылла. Манна араас омук павильоннарын сэргии сэҥээрэ көрдүлэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит Кыргызстан павильонун көрүөҕүҥ. Экспо быыстапкаҕа сорох дойдулар улахан павильоннары туппуттар, сорохтор маннык улахан тутууга кыра хосторго оҥостубуттар. Павильоннары көрөөрү үтүмэн элбэх киһи үөмэхтэһэ сылдьар, уһун уочараттар тураллар. Биһигини Россияттан төрүттээх Экспо тутаах дириэктэрэ Александр Аникеев ыйан-кэрдэн, эрдэттэн кэпсэтии ыытан уочарата суох быһа хас да павильону көрдөрдө. Кыргызстан павильона төһө да кыараҕас хоско тэрилиннэр Экспо быыстапкаҕа бастыҥ дизайннаах павильон хайысхаҕа кыһыл көмүс мэтээли ылбыт. Быыстапкаларыгар төрүт дьарыктарын көрдөрбүттэр, хой түүтүттэн көбүөрдэри үөһээнэн-аллараанан тилэри тардыбыттар уонна киэн туттар суруйааччыларын Чингиз Айтматов айымньыларынан куукулалары оҥорон ыйаабыттар. Ыалдьытымсах омук биһигини мүөтүнэн айах тутан көрүстэ, павильоннарын билиһиннэрэн кэпсээтилэр итиэннэ музыкальнай эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Казахстан делегациятын кыттыылаахтара тэҥҥэ үҥкүүлэһэн, үөрүү-көтүү буолла. Посмотрите, как синхронно и динамично сочетается традиционный танец кыргызов и казахов. Два близких родственных народа. Даже совместно это репетировать даже не надо. Саха сирин делегациялара кыһыл көмүс мэтээли ылбыт Кыргызстан дьонугар эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Биһиги бөлөхпүт салайааччыта Симэх национальнай киин дириэктэрэ Яна Игнатьева киргизтэр маннык төрүт культураларын, төрүт дьарыктарын өрө тута сылдьалларын биһирээбитин биллэрдэ. Бу аан дойду балысханнык сайда турар кэмигэр бу аан дойдуга хас биирдии государство хайдах олоҕун салайынан олорорун ону көрдөрөр павильоннар. Онтон биирдэстэрэ бүгүн бу Киргизия павильона кыайыыны ситиһэн кыһыл көмүс мэдээли ылбыт. Онтон биһи наһаа үөрэбит, кини ылыахтаах дии санаатыбыт. Ол курдук манна барыта норуот уус-уран оҥоһугунан киэргэппиттэр. Ол эбэтэр бу кинилэр төрүт дьарыктарын, сатабыллаах сатабылларын илдьэ сылдьалларын туоһулаабыт. Бу мировой экономикаҕа, аан дойду экономикатыгар, аан дойду сайдыытыгар омук быһыытынан тыыннаах хаалар суолларын көрдөрбүттэригэр бу Японияҕа Осака куоракка буола турар Экспо аан дойду быыстапкатыгар кинилэр маҥнайгы миэстэни ылбыттара өрөгөй буолар. Маннык араас павильоннары көрөн баран Саха сирэ эмиэ Экспо быыстапкаҕа ситиһиилээхтик кыттыан сөп эбит диэн санааҕа кэлэҕин. Мандар Уус үлэтигэр тирэҕирэн Моҕол ураһабытын билиһиннэриэхпитин сөп. Тимир, мас, туой, туос, кыл, сиэл оҥоһуктарбыт, симэхпит улахан сэҥээриини ылыахтара эбит. Атын сайдыылаах омуктар төрүт дьарыктарын, культураларын өрө туталларын курдук биһиги эмиэ сөптөөх суолу тутуһан иһэрбитин илэ-чахчы көрдүбүт. Парасковья Татаринова Саҥа күн, Япония, Таатта. Күндү Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара чуолаан АДСК, Звездная Ильинка микрорайоннарыгар олорор дьон истиилэригэр эһиэхэ анаан күн доҕоттор Viva Tex маҕаһыын ДСК районугар Воинскай уулусса 11 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтигэр саҥа маҕаһыын арыллынна. Viva Tex маҕаһыыҥҥа орон таҥаһын эгэлгэтэ, матараастар, суорҕаннар, һыттыктар, утуйар таҥас, орон дьыбаан сабыылара, пледтэр, хотордор бааллар. Ону тэҥэ дьиэҕэ кэтиллэр таҥас араас көрүҥнэрэ, ис таҥас арааһа, бэргэһэлэр, үтүлүктэр, наскылар атыланаллар. Бастакы атылаһааччылартан Виватекстан бэлэх тутуохтара, онон ДСК, Звездная Ленка микрорайоннар олохтоохторугар акция биллэрэллэр. Пропискаҕын көрдөр уонна чэпчэтиинэн туһан итиэннэ хэтинньи уон бэсиһигэр диэри бары табаардарга 10% чэпчэтии көрүллэр. Онон хаачыстыбалаах таҥаһы Viva Tex маҕаһыынтан атылаһыҥ диэн ыҥыраллар. Онон саҥа маҕаһыыны тиийэн көрүҥ сэргээҥ, бэйэҕитигэр туһалааҕы хайаан даҕаны булуоххут. Бу саҥа маҕаһыын Воинскай аатынан уулусса 11 дробь 1 нүөмэрдээх дьиэтигэр арыллынна. Дьэ бу күннэргэ Дьокуускай куорат уонна чугас эргин сытар улуустарга оҕолорбутугар карантин кэмэ буола турар. Оннуттан оҕолорбут үөрэхтэрэ иһин биир быыстала суох бара турар. Уонна то дьиэлэригэр сынньана таарыйаттан тооку сөбүлүүр каналларын кинилэр көрүөхтэрин сөп. Маны сэргэ тоокуну сөбүлүүр оҕолорго дьэбиһиэхэ бу НВК Саха дьиэтигэр бу дьулус үрэ турар маннык мыльный пузыректара, алпабыт, маннык кырааскалыыр раскраскалар даҕаны эгэлгэлэр баар буоллар. Онон дьэ оҕолор онон хөбүлүүр малларын халларын эһиги дьиэҕитигэр сөп сөп уонна өссө Олор наһаа үөрэллэр маннык ырыахтан аа иҥирбай Уонна тооку уонна чысхаан диэн саҥа ойулук сотору кэминэн киинэ театрдарыгар сүрэхтэнээри турар Айтал уонна аптаах күүһү Биһиги быйыл көрбүппүт киинэ театрдарыгар, онтон дьэ Хаҥа дьылбытын көрсө, аптаах-алыптаах кэммитигэр дьэ Хаҥа дьыллааҕы бэртээхэй сабыс-саҥа Тооку уонна Чысхаан диэн ойулугу биһиги сотору кэминэн көрүөхпүт. Уонна Хаҥа ыһылы көрсө 2026 сылга Тооку халандаарын эмиэ ылыаххытын сөп. Халандаарбытын эмиэ көрдөрүөххэ. Үчүгэй, маны олох дьиэҕит эркинигэр ыйаан кэбиһэҕит уонна мэлдьи турар. Реклама халаатын, угуйук халаатын нүөмэрэ 42 00 аҕуһан аҕыс. Сөп, дьэ уонна билигин Хотур кэминэ анньытуохпут. Анньытуохпут эһигини күндү оҕоттор, онон дьэ бииргэ буоллун. Хаҥалас улууһугар Орто дойду экопарк бу күһүҥҥэттэн үлэтин саҕалаан, номнуо үгүс оҕоҕо үөр-үннү бэлэхтээтэ. Кэлэр материалга бүтүн дьиэ кэргэн аналлаах оонньуур киин туһунан көрүөххэйиҥ. Эркээни хочотугар бу күһүн үлэҕэ киирбит ураты тутуулаах үс мэндиэмэннээх 1300 квадратный метрэ иэннээх купол дьиэ үгүс айаннаан иһэр киһи хараҕар быраҕыллыбыт буолуохтаах. Бүгүн биһиги бу тутуу ис өттүн билсиэхпит. Орто дойду экопарк иһинэн тэриллибит оҕо оонньуур, аралдьыйар сайдар киинэ аһыллан үлэлии турар. Бу Саха Республикатын биир биллэр туризм хайысхатыгар урбаанынан дьарыктанар дьиэ кэргэн Петр, Марианна Андреевтар биир нээкэ уйалара буолар. Бэл диэтэр Андреевтар сиэннэрэ уолчаан каникулун кэмигэр дьонугар кэлэн илии-атах буолар, оторой-моторой уол оонньуур сир устун экскурсия тэрийдэ, оонньуур техникалар тустарынан кэпсээтэ. Контролердуубун. Оҕолор ханна баар ыттыбатыннар диэн, айахтарыгар тугу укпатыннар диэн. Бу манна ария хоккей баар. Икки өттүттэн икки жетон угуохха наада. Онон ньуугут. Бу гонка бар массыына. Гонкалаһаҕыт. Бастакы миэстэ буолуоххутуна рекорд туруорухха наада. Өссө туох бар? Мотоцикл. Манна икки жетон уган баран аньохун хөп. Мантан тыл үгэ тыл үрэр мантан. Хаҥалас олохтоохторо бэйэлэриттэн чугас оҕону аралдьытар, саататар сир баар буолбутуттан үөрүүлэрэ үгүс. Ол туоһутунан тойторуйан-тооторуйан араас батууттарга уйуоккалыы, сырылыы сылдьар кырачааннар уонна кинилэр төрөппүттэрэ. Наһаа үчүгэй развлекательный центрда арыллыбыт эбит. Манна, аха, манна иккиспитин кэллибит биһи. Бу кыыс уже манна уже үөрэннэ. Наһаа үчүгэй. Иккис аллараа түөр эмиэ тохтооллор. Лабиринт уонна үһүс этажка маннык аттракционнар бу маннык курдук. Наһаа үчүгэй аттракционнар. Сыаната да чэпчэки, кафелаах даҕаны. Экопаркаҕа Дьокуускай куораттан тиийэргэ билигин дөбөҥ буолла. Тоҕо диэтэр киинтэн анал транспорт илдьэр, аҕалар. Үс мэндиэмэн тухары араас саастаах оҕолорго аналлаах оонньуур арааһа, уоттаах-күөстээх, тыастаах-уустаах, киһи сөҕөр, махтайар көстүүтэ. Ону таһынан араас биэчэрдэр, төрөөбүт күннэр ыытыллыахтара. Наһаа сөбүлээтим аймахтарбын кытары кэлбит. Туох-туох оонньуурдар баалар эбиттэрий? Разные стрелялкалар, развивашкалар, сүүрэр көтөр оонньуулар. Эн саамай ханнык оонньууну сөбүлээтиҥ? Дарс, дарт. Аха. Антон өссө кэлиэҥ этэ ду манна? Конечно. 21 үйэ цифровой үйэ. Хас биирдии төрөппүккэ кистэл буолбатах, оҕолорбут бастыҥ доҕотторо телефон. Ол оннугар маннык сүүрүүлээх-көтүүлээх, кэрэхсэбиллээх оонньуурдары оонньууллара бэрт дьыала. Ону таһынан төрөппүт оҕону кытта хаачыстыбаннай толору бириэмэ атаарарыгар бэрт туһалаах. Айына Егорова Власьева, Александр Жуков, Саҥа күн, Дьокуускай. Манна кэлээрин! Дьэрэм күндү доҕоттор, биһиги оонньуубутун саҕалыыбыт. Хэлэпсэбитин чугаһатабыт, биһиги нүөмэрбитин арыйабаттыыбыт уонна хоруй уруйарга бэлэмнэнин. Биир, икки, үс ситибит талабары ыытыахтааххыт. Ким түргэнник ыыппыт, ол көрөөччү Саха театрыгар эргиллиэм хайаан да диэн бу Баһылай Харысхал испиктээгэр барыаҕа. Дии. Оттон бу билигин аҕай биһиэхэ Саха театрын Саха театрын дириэктэрэ Петр Макаров бу Баһылай Харысхал тоҕус пьесэтэ театр хыанатыгар турбута диэтэ. Турар диэтэ. Олортон аан бастакы ханнык пьеса Саха театрыгар Баһылай Харысхал пьесата турбутай? Ханнык пьеса айымньы аатын суруйан ыытаарыҥ, ким бастакыннан хоруйдаабыт, бу испиктэ эргиллиэм хайаан да испиктээххэ дьэ барыахтара. Кытаатын. Онтон билигин биһи ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук дьэ бу аҕай хонуктааҕыта норуот дууһата байааҥҥа диэн дьоҥҥо сэргэҕэ аналлаах күрэх буолан ааста. Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай колледж төрдүс курсун студиона Сергей Скрыбыкин үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Уонна Саха сирин норуоттарын музыкатын фольклорун түмэлин методиһа Мишия Матвеева ыалдьыттыыллар. Үтүө сардана. Бүгүн истии дуу баяным ырытын кылгастык истиэхпит бу да ол иннинэ дьэ баһаалыста күрэхпит туһунан кэпсиэххэ биһэ кыйылаах кэлэн олорор дии бастан туран хайдах аастай кимнээх кытынныларый? Үтүө сардана Сөтөгүл биһиги бу эдэр ыччаттары киэҥ араҕаҕа таһаараары кинилэр бу талааннарын өйөөн республикатааҕы гитаранан уонна бу баяҥҥа күрэхтэри ыыттыбыт. Аата бу баянистар, аккомпаниатордар, холобура, биһиэхэҕэ олус аҕыйахтар. диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин бэйэм ырыаһыт киһи буоларым быһыытынан араас күрэххэ бардахпына аккомпаниатордар суох буолааччылар. Ону инньэ гынан эрэй бөҕө, моһуок бөҕө көрсөөччүбүт. Ол уһун бу кинилэргэ, кинилэр талааннарын, идэлэрин көҕүлээн баян норуот, норуот дууһата баяҥҥа диэн күрэҕи ыытарга анаммыппыт. Оннуттан ол күрэхпитигэр отуттан тахса киһи кытынна. Олортон биэс финалистаахпыт. Онно ол биэс финалистан кыайыылааҕынан буолла бу Сергей Скрыбыкин, Марк Жирков аатынан музыкальный колледж студиона. Ардилибит Сергей Кайгынан. Мактанабын. Онотон Оннуттан кини кыайыылаах буоларын быһыытынан кэлэр сылга сертификат бэрилиннэ айар биэчэрин оҥороругар. Тый, ону эһиги барытын Тоҕо бэрдэй? Ону биһи бэйэбит өйүүбүт, оннуттан оҥоробут. Чэри Сергей кыратык оонньоон иһитиннэриэххэ Ылыахха бу түһэ сарда эргэх сиэбит күн доҕоттор. Сергей Тыаһын уһун улаатынарабыт күөх экран. Браво! Сергей Скрыбыкин, тоҕо бэрдэ кердей. Дьэ, Сергей, төрдүс курс устудьуона буолаҕын. Ага, мин бэйэм төрдүс курс народное отделение студионы буолабын. Антах быйыл буоллаҕына бүтэрэн тыкылгасты эттэххэ баянынан дьарыктанан саҕалаабытым буоллаҕына бэһис класстан бэһис класстан ичи биир биллэр мелодист ырыаһыт Роман Степанов истибиккит буолуо кини концерт ыыппыта онно мин баян тыын истибиппэр дьэ олох ыныртык сэргээн сөбүлээн дьэ онтон аныгыс күҥҥэ дьэ дьарыктан саҕалаабытым онно бу билиҥҥи диэри барбахха дьабын Аа, молодец эбиккин. Бэйэҥ хата төрүтээххиний? Бэйэм Кэбээйи улууһа Мукучуттан онно улааппытым, то бэйэм Дьокуускайга төрөөбүтүм ол доллар. Оҕо сааһым барта Мукучуга. Музыкальнай оскуолаҕа үөрэммитиҥ? Үөрэнэн, онно бүтэрэн, хитиһилээхтик иккитин чугунаҕаска, онтон дьэ бастакы курска Март Николаевич Жирков аатынан колледжка киирэн баян кылааһын салгыы киирэн барбытым. Оны өссө күрэх буолаары турар да, кып-кылгастык. Ох, түгэннэн туһанан мен махтаныхпын баарабын, биһиги спонсордарбытыгар, кыттааччыларбытыгар онно убаастабылаах дьүүллүүр сүбэҕэ. Оннуттан иккис күрэхпит эмиэ ыытыллыбыта. Ону тэҥэ республикатааҕы гитаранан, классическай гитаранан оонньооһуҥҥа көмүс, кыһыл көмүс струна диэн ааттаах. Онно уопсай, уопсайа сүүстэн тахса киһи кыттыбыта. Уонна 16 киһи финалга тахыбыта. Олортон эмиэ кыайыылааҕынан буолбута эдэр талааннаах ыччат Егор Горохов. Дьэ. Егор Горохов, онуттан. Махтал, ити курдук күрэхтэр баар буоллуннар ыччаттарбыт маннык наһаа үчүгдүк талааннарын арыйдыннар диэн этэбит онно баҕарабыт. Махтанабыт. салгыыбын үтүө хассыарданан. Президент Владимир Путин Уһук Илин уонна Арктика ипотеката диэн федеральнай тосхоллору кэҥэтэн, учууталлары эмиэ кытыннарарга этии көтөхтө уонна дойду бырабыыталыстыбатыгар сорудахтаата. Туһааннаах тосхоллорго саҥа хапсар гражданнар үһүс, төрдүс уонна онтон кэлэр оҕолоро 2024 сыл тохсунньу бастакы күнүн кэннэ төрөөбүт, оттон бэйэлэрэ судаарыстыбаннай уонна муниципальнай үөрэх тэрилтэлэригэр үлэлиир Уһук Илин регионугар эбэтэр Арктикаҕа олорор буолуохтаахтар. Кинилэр саҥа квартиралары таһынан өскөтүн куоракка тутуу барбат уонна иккиттэн элбэҕэ суох оҥоһуллар түгэнигэр урукку таас дьиэлэртэн ылаллара көҥүллэнэр. Стрекаловка өрүһүгэр Эдьигээн аэропорт хайысханан муниципальнай суолталаах бастакы кыһыҥҥы суол арылынна. Өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 46 кыһыҥҥы суол баарыттан Эдьигээн оройуонугар бу хайысханан муус халыҥаан, үс туоннаттан кыра уйуктаах массыыналарга айан-сырыы көҥүллэннэ. Дьоҕус суудуналар судаарыстыбаннай инспекцияларын хамыыһыйата рейдэлэри тэрийэр, көҥүлэ суох мууска тахсыы иһин административнай эппиэтинэһи уонна ыстараабы өссө биирдэ санатар. Гражданнарга үстэн 5 тыһыынчаҕа диэри, дуоһунастаахтарга сүүрбэттэн 50 тыһыынча солкуобайга диэри, оттон юридическай сирэйдэр 100 тыһыынчаттан 1 мөлүйүөҥҥэ диэри ыстарааптаныахтара. Үһүс төгүлүн ыытыллар фашизмы утары форум чэрчитинэн Саха сирин байыаннай кэрэспэндьиэннэрэ атын регионнааҕы биир идэлээхтэрин кытта көрүстүлэр. Ыҥырыылаах ыалдьыттар анал байыаннай дьайыы толоонуттан сырдатар үлэни кэпсээтилэр, устубут матырыйаалларыгар олоҕуран киинэ таҥыллан таҕыста. Манна анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастар дойдуларыгар бэриниилэрэ, кыайыы иһин киирсиилэрэ көстөр. Биһи оскуолабытыгар групповой диэн ыла сатыыбыт, индивидуальный буолбакка, СВО оҕолорун. Тоҕо диэтэр групповойга биһи элбэхпит диэн маннык бээлэрин ылыналлар. Биһи оскуолабытыгар элбэх эбиппит, мин соҕотох буотах эбиппин диэн. Ол курдук үлэлэһэбит оҕолору кытта барыларын кытта. Бу маннык тэрилгэ мин бастакыбын кыттабын, олуһун диэн долгуйабын, элбэҕи күүтэбин. Хаҥалас оройуонун Покровскайыгар Саргы түһүлгэтэ култуура киинигэр хапытаалынай өрөмүөн чэрчитинэн 90 түннүгү уларыттылар. Итинтэн 24 витражнай киллэһиктээх буолла. Тустаах үлэ дьиэ кэргэн национальнай барыл иитинэн олоххо киирдэ. Өрөмүөн бастакы түһүмэҕэр федеральнай бюджеттэн 10 мөлүйүөн көрүлүннэ. Тоҕуһунус сылларга тутуллубут Саргы түһүлгэтэ култуура киинэ өссө да саҥардыы өрөмүөн үлэтигэр наадыйар. Онон кэлэр сылга үбүлээһин биэс төгүл улаатан, саҥардыы үлэтэ салҕаныа. Иккис этаппытыгар хаамай улахан, конечно, туох буолар, үлэ тахсар. Онтубутугар полностью крышабытын көтүрэннэр саҥардыы напольный курдук заливной оҥоруохтаахтар саҥалыы современный материалан диэн буолбута. Уонна фасадпытын полностью штукатуркалаан, хайаан, уоттаан, күүстэн, световойдан, уонна баланна бастакы киирэр ааммытыгар входная часть дэнэр, киирэр ааммытын хаҥардыахпытын наада. Инники олохпут бырайыага диэн тиэмэлээх быыстапкаҕа барыта 160 араас дойду кыттыыны ылбыт, үгүстэрэ кэриэтэ аныгы технологияны туһанан култуураларын, төрүт дьарыктарын салгыы хайдах сайыннаралларын билиһиннэрбиттэр. Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрин солбуйааччы Марианна Степанова быыстапкаҕа эмиэ кыттан онно тугу сэргии көрбүтүн, истибитин биир идэлээхтэригэр кэпсээтэ. Ол түмүгүнэн манна кэлбит дьон бөлөхтөргө арахсан, араас бырайыагы толкуйдаан олоххо киллэрэр суолу тобулла. Аан дойду экономикатыгар култуура бүгүн биһиги хайдах бэйэбит баар культурнай кодтарбытын таҥастаан ис хоһоонноон тас дойдуну хайдах гынаммыт биһиги тардан ол онон үбү-хаччыны оҥоруохпутун сөп дуу уонна иккис өттүнэн бэйэбит бу бүгүн оҕолорбут ыччаттарбыт ол ону хайдах өйдүүллэрэ өйдөөн аныгыскы кэлэр көлүөнэлэргэ илдьэ барыахтарын сөбүй диэҥҥэ ол ону оттон үлэлээтибит, толкуйдаатыбыт, араас проектары оҥордубут. Манан биэриини түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри. Өссө төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит ол курдук кыыл кыыл уолаатынан үҥкүү национальнай театра дириҥ ис хоһоонноох киһини долгутар раскол диэн испиктээҕин көрөөччүлэригэр көрдөрөөрү күүскэ бэлэмнэнэр испиктээх күүстээх метафораҕа олоҕурар көмүскэнии иллюзията куһаҕан дьаллык киһиэхэ бытааннык дьайан алдьатыыга бэйэни хараастыыга тиэрдэр, көрөөччүнү долгутар, үөрдэр, хомотор, ытатан да ылар дьиксиниигэ таптал. таптал уонна арахсыы аһыы амтаныгар угуйар туруоруу национальнай инструмент оркестрын тыыннаах доҕуһуолунан арыалланара ураты эйгэни үөскэтэр. Бу күннэргэ театр испиктээги киэҥ эйгэҕэ сүрэхтиэн иннинэ хабыылаах көрдөрүүнү ыытта. Онно сылдьыбыт дьон санаатын үллэстэринэн, испиктээх артыыстарын хатабылларынан, таһымынан, музыканнар оонньууларынан, сюжет дьиҥнээҕинэн киһиэхэ иһигэр дириҥник ону чугастык киирэр. Им балайга кыра да уот көһүннэҕинэ тула барыта сырдыан сөп. Хас биирдии уустугу бу олоххо киһи барыта кыайан кыайыан сөбүн артыыстар команда бэркэ көрдөрдүлэр. Испиктаах улахан социальнай кыһалҕаны көрдөрөр наркотик тематын. Бу куһаҕан дьаллык туох түмүккэ тиэрдиэн сөбүн сырдатар. Раскол киһини үөрэтэр, уһуйар уонна ханнык эрэ кэмҥэ иэйии төрдө буолан ылар. Испиктаах буйга көрөөччү дьүүлүгэр тахсыаҕа. Бу ыарахан теманы испэктээк оҥорон таһаарар олус уустук этэ. Ол эрэн билигин көрдөххө бу испэктээгинэн туга диэхпин баҕарбытым син табылына диэххэ наада. Олох диэн саамай күндү уонна уйан бэлэх буоларын киһи быһыс биир сыыһа хардыыны оҥордо даҕаны барыта алдьанарын туһунан күүстээх ара санаалаах киһи инниги барытын кыайан ааһан киһи буолан хаалыан сөп. Ол эрэн син биир дууһата кураанах буолар диэн этиэхпин баҕарбытым. Үҥкүүнэн эрэ буолбакка, киһи тыынара, хаһытыыра, күлэрэ, ытыыра игин атмосфераны тутар. Оннуттан сүрүн оруолу оркестр оонньоото. Тыыннаах доҕуһуолунан испэктээк көрдөрөр, киһи ис дууһатыгар олус үчүгэйдик киирэр. Ол иһин бу үҥкүү, музыка уонна артыыстар оонньуулара бу испэктээги бэккэ таһаарда. Биир киһи буолбакка, сыалай команда таһымнаахтык үлэлээбитин олус күүскэ сыаналыыбын уонна барыларыгар күүскэ махтанабын. Биһиги бу спектакле «Раскол» диэн пластическай спектакле улахан хастаах оскуола оҕолоругар уонна эдэр ыччакка анаан туруордубут. Бу спектакль уратыта диэн тыыннаах оркестр доҕуһуолунан туруорулунна. Эдэр туруорааччы театр балетмейстера Евдокия Софронеева бэйэтэ либретто авторынан, то есть сценарийын бэйэтэ суруйан уонна туруорааччы быһыытынан режиссер уонна үҥкүү туруорааччытын быһыытынан толору үлэлээтэ диэххэ наада. Оттон манна киниэхэ олох улахан көмө буолбут, тэҥҥэ бииргэ үлэлэспит биһи оркестрбыт артыыһа Андрей Семенович Дедюкин музыкальнай оформлениетын спектакль киэнин ото кини бэйэтэ иилээн-саҕалаан булан партитуратын иин бартын дэмнээннэр икки киһи дьэ күүстээх үчүгэй үлэтэ таҕыста диэххэ наада. Когда и при каких обстоятельствах вы оказались в этом лагере? Там всех оценят. Фамилия, имя? Вера Солодина. Я старшая вашего блока. Добро пожаловать в Штутко. Мне от голода мерещится. Или где-то оркестр играет. Я же тебе говорила, что ты здесь долго не протянешь. Смотри. Приведите ее в порядок. Я хочу посмотреть, на что она способна. Один фуэте, один жизнь. Сейчас посмотрим, за что я заплатил 20 марок. Главное, что живы. А мы, Зоя, теперь обязаны жить. Это твоя последняя танцплощадка. Вставай, Вера. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги бу киинэни сотору кэминэн Хахабыт сирин киинэ театрдарыгар көрүөхпүт. Вальс со смертью диэн. Оттон бу киинэни устубут, оҥорбут, таҥмыт, дьэ киинэҕэ үллэспит дьону кытары билигин биһиги Омскай куоракка быһа сибээскэ холбоноору турабыт. Дьэрэ. Киинэ режиссера Андрей Кириллов уонна киинэ продюсера Артем Серов биһиэхэ быһа сибээскэ бааллар. Доброе утро! Доброе утро! Столица Якутии приветствует вас. Артем и Андрей. Как слышите нас? Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Хорошо вас слышим. Привет, любимые Якутии. Как же у вас красиво. Постоянно к вам приезжаем на рыбалку, на охоту. Очень красиво у вас, конечно. Очень. Ага. У вас сейчас какая погода? У нас холодно, минус 14, но ну, Иртыш река еще не замерзла, да, угу. еще ходят у нас корабли, поэтому вот, ну, для Омска это такая аномально холодная погода. Да. Вообще у нас обычно плюсовая погода в это время. Давайте о фильме. Как родилась идея фильма «Вальса смерти» и что стало отправной точкой? Вы знаете, у нас в Омске самый большой архив в стране. Вот так сложилось исторически, что во время войны эвакуировали на север, в Сибирь, на Урал не только предприятия, но и, знаете, большие такие секретные документы свозили туда. И вот так получилось, что в Омске теперь вот огромный большой архив. И все туда приезжают, знакомятся с документами. Для нас вот региональное отделение УФСБ России по Омской области рассекретило документы времен Великой Отечественной войны. Вот. И вот на основе этих документов был написан сценарий на основе реальных событий. Про юную события. Балерину, да, которая попадает в концлагерь. Вот, чудом, конечно, она спасается, но я всю историю рассказывать не буду, но такая тяжелая судьба, да, девочки, которая проходит все вот эти вот тяжелые испытания, да, и с достоинством выходит из них. И, ну, фильм такой, конечно, я советую его посмотреть всем, потому что это наша история. История, мы должны ее знать, мы должны чтить, поэтому вот я всех призываю, конечно, приходите, приходите, смотрите этот фильм. Угу. Название фильма интересует. Почему именно «Вальс со смертью»? Ну, потому что главная героиня девочка балерина. Вот, собственно говоря, да, она танцует не вальс, конечно, но в целом это такой, знаете, такой общее такое название, вот. Ага, вот, сколько... Не знаю, родилась такая идея, почему-то вот мы решили назвать именно так эту картину. Угу. Ну, Андрей, наверное, больше скажет, как режиссер. Угу. Андрей, почему вальс-то все-таки? Ну, своеобразная метафора, потому что жизнь в концлагере, она сопряжена ежедневно, люди сталкивались со смертью. И выдержать до конца этот танец и остаться живым удавалось не всем. Ага. Сколько времени заняло производство фильма от идеи до премьеры? И какие были хорошие или плохие моменты? И где трудные? Снимали? Съемочный процесс где был? Снимали мы в основном в Омске, ну, 80% сцен снято в Омске, Ага. и остальное время мы снимали в Калининграде, потому что марш смерти проходил именно в Калининграде. Вот. И каждый год сейчас там памятные мероприятия проходят, называются «Марш жизни». Да? И вот когда узников из города Пальмикин, сейчас это поселок Янтарный, повели в сторону Балтийского моря, якобы на барже грузить, да, на самом деле их, конечно, никто никуда грузить не хотел, их по дороге расстреляли. То есть большинство людей, к сожалению, погибло. Уже, да? Угу. А мы знаем, что у вас там во время съемки какая-то лирическая история была, да? У нас буквально 20 секунд осталось, можете поделиться? Да, вы знаете, у нас была лирическая история. У нас главный звукорежиссер Михаил Косов познакомился на съемочной площадке с актрисой нашего пятого театра. Вот такое бывает тоже. Ага, эти чара? Дьэ, онон күндү көрөөччүлэрбит Вальс со смертью диэн ааттаах киинэҕэ бу дьиҥ олохтон ыллыбыт киинэ хайаан даҕаны сылдьаарыҥ, сылдьыахпыт диэн ыҥырабыт сөп. Оттон билигин оҕо искусствотын оскуолата Таатта улууһун Алдан нэһилиэгэр оҕо музыкальнай оскуолата 1977 сыллаахха фортепиано народнай диэн икки отделениелаах арыллыбыта. Онтон 2021 сылтан Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолата филиала буолар манна дьэ талааннаах оҕолору иитэн үөрэтэн таһаараллар көрүөххэ. 1991 сылтан элбэх оҕону үҥкүү абылаҥар уһуйбут, үрдүк ситиһиилэргэ кынаттаабыт хореография отделениетын бастакы уһуйааччылара Галина Собакина, Елизавета Голикова бэйэлэрин кэмнэригэр ураты суолу-ииһи тутуһан үлэлээбиттэрэ. Айымньылаах саҕалааһыннара үрдүктүк сыаналаммыта. Күн бүгүн оскуолаҕа дириҥ билиилээх, баай уопуттаах Надежда Лукинаны кытта быйыл Арктикатааҕы культура институтун бүтэрбит Алена Прокопьева айар үлэ аартыгын арыйар. Бу билигин классика уруога, народный бар, өссө бальный бар эрээри бальный баларга пока хоп первый класстарга аан бастакы үөрэнээччи ыарахан буллаҕайы но постепенно олох хайаан эрэллэр үчүгэй буолан эрэллэр олох астын хаджы а то пока хаҥа кэлбит буоламмын иһин урукку үҥкүүлэрин хайыдьыбыт онтон постепенно бэйэм үҥкүүлэрбиниин уже туруоран саҕалыым Норуоппут ырыатын-тойугун, төрүт дорҕоонун бу түөлбэ дьоно-сэргэтэ иҥэринэ сылдьаллар. Ол да иһин буолуо, 2009 сыллаахтан оскуола иһинэн фольклор отделениета аһыллан, үлэ үтүө түмүгэ үгүс. Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Айта Васильева салалталаах Сандар дэгэрэг ансаамбылларга элбэх оҕо утумнаахтык дьарыктанар. Биһи ансаамбылбыт аата Сандар диэн ааттаах. Саха буолан Сандар, киһи буолан Килбэй диэнтэн таһаарбыппыт. Сахалыы инструменнар оттон биһиги наһаа өрө тутабыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиги Александр Иванович Чахов дойдутугар олоробут. Саха инструменнарын үөрэтээччи уонна сөргүтээччи. Аха, ол курдук биһиги былырыыҥҥыттан бу оҕолорбутугар хаҥа инструмент киллэрэн биэрдибит кырыымпа диэн. Оҕолор үрдээҕин интэриэһиргээтилэр уонна бэйэбит инструменнарынан дьүөрэлээммит арааһынай ырыалары толоробут. Инникитин даҕаны элбэх былааннаахпыт. Сэттис класс үөрэнээччилэрэ ансаамбылга бүтүн кылааһынан дьарыктаналлар. Ырыаны, тойугу толороллорун сэргэ музыкальнай үнүстүрүмүөнү толору баһылаабыттар. Бу ноталар, бу тыһатабын уонна бу мантыкатын таарыйабын, ол иһин звук тахсар. Тарыйдахпына мелодия тахсар. Маннык бырдын хобботохпуна мелодия тахсар. Мин кыбымпаны хөбүлээн оонньуубун. Бу бустугунаата кыл диэн. Бу кыыс киэнэ, бу буол киэнэ. Кыыс киэнэ нежнай буолар. Төрдүө буолан кырыымпаҕа оонньуубут, уонна кылаһынан бары ыллыыбыт, хомустуубут. Онно билигин буоллаҕына олонхо үөрэтэ сылдьабыт. Биһи кылааһынан элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыппыт фольклор өттүнэн. Туймаада ыһыаҕыгар кыттыбыппыт, Арчы дьиэтигэр кыттыбыппыт, инструментальнайынан уонна ырыанан. Биһи кылааспытынан бары фольклорунан дьарыктанарбытын сөбүлүүбүт. Сосновый бортан эрийэннэр биһиэхэ 15 босхо путевка биэрдилэр. Ахсынньы ыйга сүүрбэ биир хонукка океан лааҕырга Владивосток куоракка баран сынньаныҥ диэтилэр. Хаамай үчүгэйэ диэн биһиги үөрэрбит. Всероссийскай таһымнаах конкурска баран саха сирин көмүскээҥ диэтилэр. Онон биһиги бу төрүт инструменнарбытын туппутунан наһаа үчүгэй нүөмэр оттон бэлэмнээммит тиийэн бу Тааттабыт аатын, Хахабыт сирин аатын көмүскүөхтээхпит. Оҕолор үөрэ, долгуйа сылдьаллар. Онон оҕолорбут ырыаларын, тойуктарын, сатабылларын үрдүк таһымнаах күрэххэ толору арыйалларыгар, сахаларын сирин дорҕоонноохтук аатталларыгар сэмээр алгыы хаалабыт. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Дьэрэм күндү көрөөччүлэрбит биһиги кыайыылаахпытын буллубут. Кими Саха театрыгар бүгүн биһиги спектакль көрөрүгэр ыытабытый. Ону дьэ сибээскэ таһаарабыт кыайыылаахпытын. Баһылай Харысхал ханнык айымньыта пьесата аан бастаан Саха театрыгар турбутай диэн биһиги ыйытыылаах этибит. Үтүө сырдан күндү көрөөччүбүт. Эн эпииргэ таҕыстын, аатын ким диэний хантан көрө олороҕунуй Үтүө саҥар. сырда, дорообо. Баргын, сибээскэ. Алло. Үтүө сырдан күндү көрөөччүбүт. Сибээскэ баргын. Хаҥар эрэ баһалыста. Арахсан хаалла дуу. Алло. Биһиэхэ иһиллибэт, ол ата хуох баһалаахта. Баар кыайыытыттан уҥан хаалда. Өссө эрийэхпит. Өссө биирдэсэ баар үһү. Үтүө сардан күнү көрөөччүбүт. Ким диэҥҥиний, бэйэҕин билиһиннэр, хантан көрө олороҕунуй? Аха. Сөп. Оттон бу соторутааҕыта дьэ... Күн кэпсэппэтибит те хомойуох энчэ буоллун сибээстэһиэхпит. Биллэриэхпит, Хоруйун этэбит да? Аха. Хоруйун этиэххэ. Этэбит буллаҕа дии. Дьэрэ? Баһылай Харысхал аан бастакы Саха театрыгар турбут пьесатынан буолар. Ким диэн этэний? Спектакльбит аата Аммаҕа саас этэ. Саас этэ диэн испиктээк аан бастаан аһа Саха театрыгар турбута. Дьэ. Ол ону биһиги бу кыайылаахпытыттан этиттэрээрибит кэтэһэн олорбуппут. Оттон эппиэтэ оннук элбэх киһи сөпкө эппиэттээбит Элбэх этэ. киһи, аха. Онон дьэ маладьыастар, олор онто кыайылаах биир киһи буолар. А кыйылаахпыт аатын этэбит оны бүтэһик нөмерин эмиэтен кэһиэххэ ту били бээлерге ылыллыахтара. Абонентын этиэххэ. Аатын билбэппит. Хэтте 12 01 диэн бүтэһигинэн түмүктэнэр көрөөччүбүт кыйылаах буолла. Махтал эйиэхэ бастаан хуруйбуккар хаамай түргэн уонна хаамай өйдөөх. Ото биһи студиябытыгар кыайыы көтөллөөх Бүтэй Бүлүүттэн дьэ биир дойдулаахтарбыт кэллилэр. Ол курдук Бүлүү хуорун ситиһиитэ диэн тиэмэннэн кэпсэтэбит. Хор салайааччыта хормейстер Ольга Корякина ыалдьыттыыр үтүө сарданан. Хор кыттыылааҕа авиация бэтэрээнэ Виктор Платонов уонна Саха Республикатын үөрэҕириитин, култууратын туйгун Арассыыйа үөрэхтээһин бочуоттаах үлэһитэ Матрена Сивцева. Үтүө сардан Стөгүл. Аҕарда буолуохтун. Аҕарда буолуохтун кыайыыгытынан, кыайыы көтөллөөхтө бу бүгүн биһиги студиябытыгар киирэн талах хырдаан хаалла студиябыт сеп. Кыйылаат бинаа сүгүлүүбүт. Молодецтар. Ханна кытынныгытый? Онно дьэ хайдах аастай? Дальневосточная хоровая олимпиада диэҥҥэ онно окружной был дальневосточный всероссийский хоровой фестивальга кыттан икки фестивальга кыттан кэллибит. Молодецтар. Биһиги тобу Бүлүү куоратыгар Марк Жирков аатынан култуура дыбарыаһын иһинэн бу холбоһуктаах самодеятельнай хор тэриллэммит бу ыллыы сылдьабыт. Онно бу дьиҥинэн улахан бу барааһыммыт бастакы барааһыммыт буолан бу кыттан кэллибит. Улахан бу Россия таһымыгар тахсаммыт. Оннук, оннотон хор састаабыгар төрдөн биир киһи, а так сыанаҕа таххан ыллааччы 39 киһи, оннотон хормейстер кытта концертмейстерим Ольга Даниловна Тимофеева, бу музыкальная школабытыгар үлэлиир преподавательбыт, пианистка буолан бу баран кэллибит. Оннуттан бу хор барыллыыр дьоннорум бу кынаттарым кэлэн олороллор. Оннуттан бараммыт ол хүрбэһэттис чыһылаттан бу ноябрь бастакытыгар дылы биир нэдиэлэлээх фестивальга дьэ тэтимнээхтик сылдьаммыт, бэйэбит кыахпытынан, бэйэбитин көрдөрөн, атын улахан буоттун академическай народное званиелаах камернай хордары кытта тэҥҥэ биир категорияҕа киирсэммит бу хоровой олимпиадаҕа серебро медалынан уонна буоллаҕына всероссийскай окружной фестивальга буоллаҕына лауреат второй степени буолан кэллибит. Улахан ситиһии. Маладьыастар, аха. Хас репертуар толордугутуй, хайдах сыаналаатылар? Аха, итиннэ буолла холобура тиэмэтэ биһиги икки көрүҥҥэ, икки фестивальга биирдэ киирэммит ыллаан кэбистибит. Ол эбэтэр холобура түөрт ырыаны биирдэ тахсаммыт ыллаан кэбистибит. Түөрт айымньыны. Аха, түөрт айымньыны. Онно буолла биэс жюри үлэлии олорор биэс киһи. Кимнээхтэр дьэ жюриларбыт ааттаах холлаах Москваттан ататын куораттартан да? Жюрилары буолла бу барыахпыт иннэ биһиэхэ эппиттэрэ туохтаҕына дьэ хайдах бу улахан ааттаах-суоллаах хормейстердар, профессордар диэбит курдуктар кэлэн олороллор. Онтон Москваттан, Санкт-Петербургтан, Белоруссияттан, Китайтан бу кэлэн уонна Владивостоктан кэлэннэр үлэлээтилэр. Матрена Петровна атылы биэриэххэ хаһааҥҥыттан манна ыллыыгын? Мин бу хор хоргыллаабытым ыраатта. Бу Ольга Николаевнаны оттон оскуолаҕа сүөрэппит оҕом. Ольга Николаевна олох ис дууһатыттан үлэлиир бу хорга айымньылаахтык. Онон киниэхэ сылдьан дьарыктанар наһаа үчүгэй. Биһи үлэ кэннэ бу холобур оскуолаҕа үлэлиир буоллаҕым үлэ кэннэ тиийэммит дьарыктанабыт, элбэх киһи мустаммыт. Кини кинини бил дьарыктыырын көрөн туран хайдах да барыа уһуохха сатаммат. Наһаа үчүгэйдик дьарыктыыр, элбэх куоласка арааран ыллыыбыт, биэс-алта куолас. Төрдүнчэ бүттүк. Төрдүнчэ. Биэс-алта куоласка диэн олох ол иһин бу ол мэктиэтэ үлэ түмүгэ. Үттээх үчүгэй звук иһиллэр холобур. Ну нэдиэлэҕэ ардыгар выступайды тураҥа бу кимнээх ыллыы тураллар диэн. Ама бу биһи ыллыы турабыт дуо диэн. Уонна хаамай үчүгэйин тахсыы туох камернай репетиция биэрэллэр. Ол репетицияҕа киирэн эрчиллэбит, эрчилиннибит, быһыар мастер-класстарга сырыттыбыт биллилээх дьоннор. Дьэ Виктор Николаевич истиэххэ, Виктор Николаевич, ылыргын хөбүлүүгү. Мин эмиэ ырыа куттаах киһи буолабын. Бу баянистар республикатааҕы союзтарын чилиэнэбин. Онон бу хуоргаллаабытым отой эмиэ ыраатта. Ордук то бастатан туран бу барыыбытыгар Биһиги оройуоммут главатын Сергей Николаевич Винокуровка махтаныахпытын баҕарабыт коллектив барыта, потому что кинилэр үптээн үбүлээн ити фестивальга ыытарыттылар. Уонна оттон Министерство культуры биһиги хас даҕаны манна республиканскай конкурска лауреат буоламмыт кыайаммыт ити путевканы биэрэн реально кыммыттарыгар эмиэ махталбытын тиэрдиэхпит баҕарабыт аха курдук. Түмэрдэнэн тал. Оттон ити билигин эппиттэрин курдук биһи хорбут добуочча дирин хорутуулаах уол оҥордо. Вот иттэххинэ икки опера хорун бу Ольга Николаевна туруоран ыллаабыттара бар. Аны туран ити эппитим курдук бу хор баарын тухары республикаҕа элбэх дипломант, лауреат, гран-при буоллубут. Уонна аныттан билигин тиийэммит ити Всероссийскай хоровой фестивальга лауреат второй степени буолан кэллибит. Онон мин бу эфиринэн туһанаммын Министерство культуры биир баҕанаабын этиэхпин баҕарабын. Холобура, все-таки биһиги корбут уже республикаҕа туохха постоянное представительство Владивостоктан былаах улассаммыт, былаахпытын илдьэ Вот. Онон тугах Министерство культуры болҕомтотун ууран бу биһиги корбутугар все-таки народнай звание буолара болдьоспута буолуо дуо диэн хэптиэ. Эник диэн этэҕэт да, оннуттан биллэн турар баҕарар блакытын народный ор биир бары ыаллаах адачалаах үлэлииллэр. Мен холобуя авиаторбын. Биһи хорбут уол ЖКХ-лар да бааллар, учууталлар бааллар, быраастар бааллар. Онон ол биһи бары түмсэн биир сомоҕо буолан бу отой махтал Ольга Николаевнабытыгар. Ана отой хормейстер от Бога. Онна саамай үөрүүлээҕэ дии Ол оператын народнай иҥин буолуоллаҕа Ити операҕа үлэлээн. Тустаах дьон оттон истэн көрөн билигин онтон механабар иһиттилэр көрдүлэр. Онтон билигин дьэ эһиги үлэҕитин ырыаҕытын күлүм түгэҥҥэ истиэххэйиҥ эрэ, баһаалыста. Көрүөххэ истиэххэ. Бэйэм бэйэм кыратык били үлэлээбит түгэммиттэн дьэ 11 сыл мин Бүлүүтээҕи народнай хорга үлэлээбитим уонна была эти дворец культуры тутуллубутар онно көстөҕүм дии. И оттон бу бэйэм тэрийбит хорум холобура атын состав миигин кытта тиийэн онно уже били сразу тиийдибит даҕаны операҕа үлэлээн барбыппыт Сыгый Кырынастырга, онтон Ньургун Боотурга. Ол иһин буола уже онно туруоруллубут хор бу хомуллан бу үлэлиһитим. Ол уже хорга билигин билигин ол тутуспутунан бу билигин оттон араас күрэхтэргэ кыттабыт. Онтон ситиһиилээх түмүктээхпит холобура. Условия ким барта бар дьарыктанарга ыллырга туйар. Условия бар, оттон биһиги дыбарыспыт салайааччыта бу Алена Александровна Дашевская конечно, махтаныахпын баҕарабын. Эмиэ бу биһи баран кэлээһиммитигэр эмиэ улахан туохтаах. Онтон это аха онон бу условиябытын барытын тэрийэллэр. Оннука онон бу Дьулуруйар Ньургун Боотур, Сыгый Кырнаастыыр курдук улахан айымньылары туорар Бүлүү дьэ талааннаах дьонугар эргэтигэр эһиэхэ барҕа махтал буоллун. Манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.